Ха тӀера стехкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша къо алина. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша къо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхбина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа балахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Бос хьаьжа балахка молханах делхара, эшаси бехкана, олетта делхара. Боккха а цхьанненна арделла сарца дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. Йижарша тха чернаш эшашна ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша хьуьнашна гӀиттадо. Матталла хьовзадахь, орамаш дуур ду, хьогалла кхеш хьарздахь, бецат и мира ду. Буьйсанна борз ехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Буьйсанна борз ехкаш, дуьнен чу девлла ду, халкъана махкана Далла амина ду. Дела реза хили. Халифе хаттар доккху сан. Жабар де, Аль-Буракъ приземлить еш вон со, пятый, шестой небо ю ахь. Хьадийцал? Халиф, ахьа аьлларг, на тот свет ваханчу хенахь, оцу вай дайши гӀалат эр ду аьлла. Дин дац боху, мичахь доссийна ду хьуна, ялсамани я жоьжахати хир ю аьлла. Цунах тийша вообще? Соьга сан дайшо йийцинчо, те ца теша ду публичный дом мо хӀама, 1000 чабалас кӀанте 72 жиро хьийсти охьабечу церан йоӀ стигал дӀайохуш, вечно развлекаться дийр ду, чагӀарш муьлш, публичный дом мо, голубой дом Аллаха хӀама ца теша? Ну, ялсамани жоьжахати ю аьлла теша хьо, да? Ну, сайн нохчи ма, нохчи кхетамца. Не до вагӀа а вогӀун цигахь, и хьалха, и хӀума а яьккхина, шу пайхамар муха лелла, дуьхьал кхеттарг, тӀех йолург, кариънарг, дӀанисвеш. Иштта а ца лелаш. Хаза оьзда хьайн вари дайша царна, хаза даккха жижигаш дууш, хаза лаьмнаш, хаза татолаш, хаза сийна бай, хаза вай вари дайша ша берш, хьо дуьнен тӀехула чекх мел болуш, гӀовш кхетта, хаза дистхуьлуш. Это, иштта хета. Но шу и пайхамар хилла хьалха, и цу хӀуманна тӀаьхьахӀоьттина волу лелаш. Иштта лела мастам яц цигахь. ТӀаккха хьайна цхьа надумать йина хӀума ду а, я цхьана дазийна, даийтина ду? Хьан пайхамаро надумать муха дина шена? Иштта тхо дайша шайн кхетам царна шайн иштта, шайн воображение цхьа ялсамани придумать йинах, шу педофило надумать дан мегаш дерг, нохчашна надумать дан ца мега? Вел сен вуьйла? Хабарде Ӏарбошал оьшуш бу нохчи, я христианшал оьшуш бу нохчи, я буддистшал, массеран ма ю шай. Хабарде, ваша, собарде. Аша хӀун до, шун даша ма ца деш, ни хрена себе. Дела воккхало, Дела, хабарде, вара, собарде, собарде, окхун цу хахо валде. Собарде, вара. Аса-м хийсте охьа а бетташ, йоӀ сагаре дӀабохуш, развлекаться дийр ду цара бохуш, къамел деш хезий нохчашца? Ца хеза. Собар де, ас хӀинца хьан пайхамаро дийцинарг дӀахозуьйту. Ялсаман описание хезий? Ца оьшу, Халиф, со хаттар. Муха ца оьшу? А, де, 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 хьо мича ялсамане воьду, нохчашна дӀахаа ма деза, хьо муьлхачу ялсаманах теша, Со муьлхачу ялсаманах теша къастош ма ву вайша. Собар де. Собар де, ага. Хьуна хьайн варий дай тӀохал дӀабу, хьан варий дай вечный ад бохучу бу Аллахо зикар дина аьлла. Хьан Аллах бала болу яцахь. Но хьо мича ву гайта вал со нохчашна, уьш жоьжахати тӀе а хьовсина. Хьо сенгвечу дӀахаа ма деза нохчашна. Шу муьлхачу ялсамане сатуьйсуш ду. Гайта, ему не надо, он неинтересно. А, гайта, коча. Да, цу, вообще, нахана ош дӀабовзича ма хьажал. Шуна Аллахо обещать дина, хьо санчарна, хьо вуй хӀинца хьайн нохчи дайшна, иштта хӀу де. Хьо муьлхачу ялсаманех теша. Собар де, со теша верг, аса хӀинца вайга хьан хиркх, сайн варий дайша царна вовшахкхетар волуш ялсаманех теша ву, хьайчуьнга хьовса вай. Собар де, оккха я ма ю шунаг. Дера чӀогӀа хаза ял. Язина ма ю, язина ма ю уже, кийча Ӏайллан ма ю кхернаг. Дера дег-ненга юьйцуш мел хаза хир ду хӀара, машалла, дег-ненга, йишиг, сонтахошкийца а чӀогӀа йоькъан болуш. ДӀавала, дӀавала, дӀавала. О, машалла, эр ду кхуьга любой чу хӀара ялсаманицахь. Собар дел. Так, хӀара ублюдкаш дукха говш. Цхьа жима сарте еза моьтту волчу вахь. Так, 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 так. Месяц мон запомниться, да. Ох, карино. Хьажал, хьо сенгвечу гойтуш ву со, со чуьра нахана, шу бусалба нах ду бохуш дерш дуй? Шу муьлхачу ялсамане сатуьйсуш ду, нахана дӀахаа ма деза. Образа гурий, сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственных. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Ала тоьлланза. Хьо хӀокху вуьйцуш вуй, ас кхидӀа даккхий, чо балаза кӀентий буьйцур бу хьадийшкахь, юха до, ялсаман чохь, иштта де а дона, рузбан дийнахь, уггар дезачу дийнахь, базар вуьйцуш, базар ю шу ялсаманехь. Хьо чохь хӀу ду, тӀаккха тӀаьхьа дуьйцур ду аса, хьуна хаьа ца хаьа, хьожур ву со чохь хӀу ду. ХӀинца иза нормально ялсаман юй? Собар де, собар де, собар де. Хьан дег-ненга хьан нийса йиш йолуш. Хабар де, хьан дег-ненга вахе нийса йиш йолуш ву? Вац. Суьйга ца йийцира Къуръан. Да, собар де, хӀу ялсамани дег-ненга йийца йиш йолуш. Не, суьйга ца дийцира, Къуръан ца доссина. Собар де, хьан ден-ненан хьарбо мотт а Къуръан доссийча пайда буй хьан ден-ненан? ХӀинца бан шайн матта, шайн нохчашна 90% шайн матта язъян ца хаьа, хӀинца Къуръан ца доссийна. Къуръан доссийча пайда ма бац. Со вега хоьттуш ву, со вега хоьттуш ву, хӀинца хьуна дӀахезий-кх и ялсаман. Чу вахана хьайн дег-ненга охьахиъна, маьждигера цӀа веана, кхо насихьат дина хьуна, со ву маьждигехь молла. ХӀинца ас хьоьга йийцина, цӀа вахана хьайн дег-ненга юьйцур яра? Юьйцур яцара. Я, и хӀу боьрша йоцу ялсамани дег-ненга йийца йиш ю? Вай, ас юьйцур яцара, цу ша. ХӀу боьрша йоцу ялсаман ю и дег-ненга йийца йиш ю? Да, валла, хӀу дуьйцу? Муха хӀу дуьйцу? Хьо жижигс ду, лела. Дальше а дийца. Дальше а гайтан хьуна, не полностью весь. А, собар де, лоьхаг, лоьхаг, со кхетта, ден-ненан отдельно, а, баде, ден-ненан отдельно ялсаман, йиша-вашин отдельно ялсаман, хьокхарна иштта отдельно ялсаман шулуш тера ду-кх цигахь тӀаккха. Иштта ду хьуна. Хир ду дуй? А, шуна Собар де, собар де, хьан да-нана хьошалла дан йиш йолуш дуй хьо волчу ялсаманехь? ДогӀур ду. А вечный стоянка хӀун ду, кӀажа буллар бу аса, я хачик вогӀу вадо, скотч, Ӏаьржа скотч дӀабоьхкур ду. ХӀун дийр ду? ДӀаваха хьуна вообще ялсамане, Нет, хьо хӀун хоьтту, вот ты задаёшь мне какие-то нелепые вопросы. А хьо ты себе представляешь свой ты вместе с ними пьёшь. Халиф, нийса кхеталахь, хаттар ду сан хьоьга. ХӀинца хьуна дийцина, ялсамане муха хир ю? Ну, хӀинца примерно боху аса. Сайн дийцар санна, иштта хьуна дийцина хир ду аьлла хета суна. Хьайн ден-да гур. ГӀайгӀа-бале боцуш. ГӀайгӀа-бале боцуш. Вай дӀа мел, да, вай дӀа мел бохам болу баккхийчаьрца вай вовшахкхеташ хаза дуьйхьа, лаьмнаш кӀеллахь дуьйхьа, сийна бацалахь охьахуьйш, гӀоттача жижигаш дууш. Татолаш. Хьайн ненахой гур бу хьуна, хьайн ненахой, цӀа гина боцуш болу ненахой цигахь гур бу хьуна, дехой гур бу хьуна, юьхькӀам хир бу хьуна, нагахь санна ахь юьхьӀаьржа, хьо хӀоьттина валахь, хӀокху дуьнен чохь дац, цхьа юьхьӀаьржа хӀума дина далахь дац, цигахь юьхькӀам хир бац хьуна, хьайн нахана хьалха юьхьӀаьржа хир ву хьо цигахь бохуш, хьан нах бу-кх цигахь ялсамане, вайна йийцина йолу, вай нохчийн ялсамане ю-кх иза. Иштта хьайн дайшах воккхавийр ву хьуна, ца гинарг гур хьуна цигахь, хьан гергара нах гур бу хьуна бохуш, гуттар а иштта цхьа эцӀаво дийцина ду вайна иза. ТӀаккха хӀокхара иштта дуьйцуш ду иза, тӀаккха иза чувеана жима стаг шен белар долуш вара, да, шен приход тухуш вара, да, шен хӀуманна тӀехь кхуьуш вара. ХӀинца тхуна иштта дийцина, дац, тхан дайша, церан дайша, церан дайша, дац, тхайн бух бу эцу хӀуманна тӀехь дало, дац. ТӀаккха хьан буй эцу Ӏаьрбойн хӀуманна тӀехь, дац, приход тухуш ву хьо, дац, кхидерг иштта ца вашар ду хьан, дац. Буй хьан бало, бух буй хьан эцу хӀуманна тӀехь, дац. Тхуна тхайн цӀенниг ду гуш дерг. Шуна дерг а шайга ямартло, тешнабехке, дӀо лахе а бай гуш яц шуна, дац. Эцу ялсаманехь и лахе а бай юьйцуш а яц. А тхуна тхайн оьздангалла ю, тхайн вара да ларар ду, вара нена ларам бар а ду, тхайн ялсаманегахь тхуна иштта да, иштта эцу агӀо гайтина ду тхуна. ТӀаккха и шайн агӀо дац, шайна йийцча а дац, даша а ца деза шу, хьо. ХӀинца хӀокху чу а веана, и жима стаг ву хьо, дац, вашар дац хьан, башар дац хьан, цхьанне агӀо яц хьан, дац, хьох хӀун воккхавеш, хьо мича ялсамане ваха гӀерташ ву, хьох воккхавеш мила ву, хьох воккхавийр волуш мила ву, хьо цхьаннех вешаш ма вац, хьан культура а ма яц, хьан бух ма бац, хьан основание а ма яц, ткъа хьо муьлхачу ялсамане ваха гӀерташ ву, тхайн Дела ялсамане юьйцуш ю хьоьга, тӀаккха и аша и бусалба динехь чӀогӀа ю бохуш йолу ялсамане, и шуна халифас хьаюьйцуш ю шуна, и чӀогӀа а хеташ долуш шу, эс тӀехь тӀетевжина а долуш долуш шу и, тӀаккха шух даккхий деш тхо лела деза. Борш доцу хӀуманна тӀехь тхо даккхий деш лелар ду шуна тӀехь. Бакъ дац иштта. Иштта ца хуьлу иза. Тхайн нохчийн хӀуманна бух бало йиш ю тхан, эцу халифаса, иза данный момент шоьца къамел деш ву иза, цуьнга аса вопрос делла-кх. ХӀинца тхан вара дес, тхан нохчийн хӀуманна тӀехь дац, хӀун и ялсамане эцу кепара ю, тхайн де, шадерг и ган а гуш нах ду тхо, и довза а девзаш, и деза а дезаш нах ду тхо. Шу до Ӏал-Бухарус иштта аьллий, Мухьаммадс аьллий, я хӀун динарг аьллий, я бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш ду шу. И шу ялсамане тӀаккха дика ю, и тхан ялсамане дика ю. ТӀаккха эцу халиф и шен дайшна тӀехуттуш вацахь, тӀаккха и шун, бусалба нахана шуна и тӀе а хоьттина, шоьца дӀавоьдуш валахь, тхо хӀун даккхий дийр ду цунах? И тхан нохчи ма ву иза. Тхо хӀун даккхий дийр ду, и шуна тӀе а хоьттина, дӀавахаш дац. И разврат а йолуш, и борш доцу хӀума а долуш, и хӀумма а доцу хӀума а долуш, эцу хӀуманна тӀе а хоьттина, и дӀавоьдуш валахь, эцу халифах тхо даккхий дийр ду, дийр дац шуна. ЦӀеллиг цӀа бакъ дац шуна иза, дац. Никогда в жизни дац. Эцу халиф вала, милла вала, не имеет значения дац. И шен хӀуманна тӀера а ваьлла дац. Аша дуьйцуш долу хӀуманна тӀехуттуш валахь дац, тхуна и адам ца хета шуна, цкъа а хетта а дац шуна. Нохчалла ю шуна тхоьгахь, адамалла ю шуна тхоьгахь. Тхуна тхайн Дела войзу шуна. Шуна цӀеллиг цӀа и девжна а доцуш хенахь дац, шуна и гӀиллакх хӀун ду ца хууш хенахь дац, тхан вара дена ша дерг девзина шуна. Шу Мухьаммад пайхамар хӀокху дуьнен чу восса а воссале дац, тхуна тхай агӀо йолуш, ду шуна тхан Дела а волуш, нах хила ма ду тхо. Тхуна хьехамаш бан шуна хуур дац, шу тоьхна тахана ца деш, шаьш хӀунда ца деши а ца хаьа шуна. Бала буха а бац шу. Но бакъ ду, эцу халифе шуна дуьйцуш волу и дац, цуьнан бу и бала бух, хӀунда аьлча шу аяташ дуьйцуш ву и, шу ша дерг дуьйцу цо, а шу дуй тхан вара дена ала хӀума. Дуй шу? Шайн далахь Дала де, шайн хӀокху халифас ма-аллара дац, мел йолу Ӏуьргахула дац, и мел йолу информаци лоьхуш лелаш хир ду шу ала хӀума а доцуш дац. И всё равно хӀокху чу а яьккхина дац, цхьа кӀезий къамелаш деш дац, цхьа пайда боцу къамелаш деш дац, лелаш хӀума ду шу. Всё равно шу нахана гуш ду шуна, шайн бух боций. Де дика хуьлда массеран, стор дила къамел дац. Тайпаниг, хӀара боьрша доцу дин дийца дезан. Нохчи хӀора тайпаниг, нохчи хӀора вахархог, яхархог, баккхачаьрга, кегийчаьрга, къаьсттина ненахошка, сунтахошка уггар бехке нах бу уьш, шен ден докъа тӀе хӀара деттарг, шен вари ден докъа тӀе гӀойла хӀара, хӀара дохуш веанарг вуй, и гӀойла шен ден докъе. ХӀара боьрша доцу хӀума, хӀокху чохь хӀара дийца, хӀара сайн маца дийца дезан, сайн къинтӀера довлар доьху, и ши категори бу уггар къаьсттина билгалбаха безаш берг. Сунтахой, ненахой, уггар бехке нах. ХӀара дисна варо, ши-кхо шо, вай масса шо ду суна уже дицделла хьуна. Ши шо-м ду моьтту суна варо, дагадогӀу аса хӀара вайн дуьсуш хьовсалаш волуш. Йо-йо а алара-кх ас. ХӀара дийца ца яхь шо шайша йоьдда лелча, хӀара вайн дуьсуш ду шуна хӀинца алара-кх ас. Шайн жима бӀаьрган га а, шайн жилярган хаза а ду-кх шуна, хӀара вай байна, хӀара дийца ваьхьаш стаг хир ма вац хӀокху дуьнен тӀе алари. ХӀинца хӀара вайн дисна варо. Кхетон со. Юха повторить ца дийдара аса вопрос дац. Хьай дайшкара делла долу хӀума, хӀара деллера аьлла дац, юха тӀаккха аса нахана хьалха дац, уьш муьлш балахь дац, не имеет значения дац, хӀара тхоьгара Дала ма делла аьлла дац, иштта эр ма дара ахь, дарий, иштта цхьа Дела везалора эр ду-кх варо, Дела везалора эр ду, ца аьлча йиш ша ма ца хуьлу. Дера ала деза. И ошибкаш признать дан хаар ду инал. Не вилет де, ша да, им цхьанне хуур дацара, хӀун аьннаг хиллера, цу хенахь мегаш хиллера. ХӀа, гуам цу хенахь сих бераш, сих даккхий хуьлуш ма хиллий? Иштта долу бер хьахийча, представь, и олу. Ва собар де, хьан дика ду. Карабаьхкина болу зударшна, хьан гуам цара а деш ма хиллий иза. Ва собар де, хьо иза йолу хьакъ хила еза хьо. Ва цара динера аьлла, ахь муха леладо? Хьан дика ду. Ва дайша стунна, цу хенахь уьш кӀезиг болу де, Дала, Аллахо мага ма дина, Дала гуам хьо иштта вицлой. Аллахо мага ма дина царна уьш кӀезиг болу дера шайн баржа. Ва дайшах стуннан ца йича, наложница лоьцуш, вула лелаш волу таган бер дай цхьа а йоцуш вара. Варжа, хӀара варжа цхьа а йоцуш вара, приём кӀантигара хьа а яьккхина, шен дайша йоӀана царна и болх ца бича. Дукха ма дуй шен йоккха вилет деш, дӀаоьхуш. Хьеха мерах чекхвеллера, осал хӀума дац. Халиф, хезий. Бехло, бехло, ладугӀуш тхуна. Шай пайхамарс диннаг Кларе лагорси, ласа язош, шен къинтӀера вал бохуш. Мила ву? Шен чу жин даьллера, хьан нана тӀе вер даьллера бара цо. О, хабар дел, сабар дел, стер. Аллат. Аллат, хазив. Аллахьан лом ду-кх хьуна тӀе вала лаьа шен бохуш. Кхо буйса йоккху. Аллахьан нана соьца ю шуна, тӀе я постоянно чохь ю шуна, аса наложница латтор йолуш ю-кх шу лар баьхкалц. Хазив, кхо буйса, временный брак йина, мутхьа йина, шен тӀера бидах дуьзна кӀадийлур ду боху пайхамар санна ша. Кхаъ буйсана. Кхаъ буйсал сов Ӏайша яц, бу закаш дукха ю шен, бо дукха бу шен, Аллахьан лоьман ша дӀанисса гӀерташ. ХӀокху соьца ю-кх Аллахьан нана. Связи, ас хӀинца связи йоккхун, личку связи ва. Три, четыре точка, хьо соьга луьйш варий, марша вогӀийла. Машалла, машалла, Халиф, машалла. Иштта дӀадала деза хӀокхарна. Дела, цара Аллахьа нана насиловать йийр ю-кх, иза нанойша геройш охьабисса дерийр ю-кх, иншаллахӀ рахьман. ХӀара соьца а ю, и Аллахь толлаги уггар чӀогӀа шатухуш ерг ас хьалаьцна. Ас сайн, ну, ничего себе, хӀокхарна наложницаш бан мега, суна хӀунда ца мега? ХӀокху соьца а ю-кх, Аллахьа нана ю-кх хӀара, Аллахь толлуш ерг ю-кх, как раз уггар чӀогӀаниг. Хезо. Оцу вахархос элира-кх, тхан цхьа бух бац, элира цо, короче, халифо доказывать до бахара, вот, шу кийчалевась, типа, тхоьга доказать ца йолу бахара цо, аша лелочу, ну, короче, аша лелош дерг цхьа харцо яьлла бух бац бахара. Бух хӀунда бац тхан, вот у нас есть Коран, который сохранил первоначальную форму и до сих пор хьадогӀуш ду иза. А вы свято верите в то, что какой-то старикан вам рассказал, то, что за мангалом будете сидеть, попивая чай, покусывая шашлык. Коран ма яздина ду, ала, со барди он хая ма яздина ду. Мухьаммад пайхамарс яздина ду иза. А? И волчу яздина ду иза. Муха? Коран. Коран ма яздина ду, ба? Коран Мухьаммад пайхамарс яздина. Дала вахьдайтан, цуьнга яздайтан. Хьуна гина Дала вахьдойтуш цо цуьнга? Цуьнга язда. Вахаро, ша Делаш собар де. Ша Делаш собар де. Со связь дӀаяьллера. Со связь дӀаяьллера. Ста, хьажа, хьо сид гӀара вахар гӀом, вай иштта связи довла, ар тайпа мила ву кхуьнца связи, кхуьнца за мангалом жижиг даа, цхьа а проблема яц, со любое время вахаро волчу хьошалгӀа гӀур вара, вообще сомнение яц сан вахархо. Хьо вообще хилла ца хилла ца хууш, вообще, собар де, хьо дуьнен тӀехь хилла ца хилла ца хууш йолу ублюдоках теша ма ву седьмой векерчун, хьо муха теша? И дийцахь тхо, вахаро моккхахь ву хаттар дала. Но тешар дийцахь, тешар дийцахь, цо яздина боху, цуьнга Не в прямом смысле цо яздина. И ма яздина ца, собар де. Пайхамарен язде еша ца, и хӀун къамел ду пайхамарс яздина. Ни хрена ца яздина пайхамарс. Пайхамар веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьлча бен, Къуръан даьзда а ца доладелла. Пайхамар веллачул тӀаьхьа 220 лет даьлча бен, хьадисаш даьзда а ца, аша хӀун йийца, йийца? Шу вообще коьртана дика дуй шу нах? Пайхамарен язде еша ца хаьа, вообще он даун, кхетий, вообще ни хрена ца хаьа цунна. КӀега тӀулгаш хьоькхуш, миччанхьа урамехь вочу лаьттачу охьа битта тоьлуш, волавелла лелаш ву шу пайхамар. Обезьянаш дуй, обезьянаш хӀун ю хаьа хьуна? Цара тӀулгаш тухуш гича, хӀа, дочо зина дина, цундела цара тӀулгаш туху, вай санна зина динчун тӀулгаш туху. ХӀун коьрта чохь хӀун ду хьажа шу пайхамаре? Просто шу коьрта чохь болу битта хьажа боху. К чему? И вахархо пайхамар вара олий ду-кх суна тысячи раз, ахь юьйцучу педофилах пайхамар ву олучул. Цхьа хаттар дара сан. Ну, а и хьадуьйцу дерг, ты это к тому, что вот, типа, хӀинца IQ цхьа вахьайр ю. Хьаверза, обезьяна, хӀинца вахархо са кхана дӀавоьдуш, например, цхьа шимпанзеш дац? Шимпанзеш. Уьш вовшийн тӀулгаш детташ вара. Хьажа, и дочо хӀун даьтта? Собар де, вахархо шен коьрта чуьра иштта. Хьо вахархо вуьйлур вацара, ахь хӀун зина дуьйцу, хьо коьртана дика вуй бохур дацара ахь вахар. Халиф, хеза. Даре дацара ала, даре дацара вахархо се. Вуьйлур вара ахь вахархо. Вуьйлур вара ахь вахархо. Буду слушать только. Вахархох вуьйлур вара ахь, уьш зина деш ду, цунна тӀулгаш тухуш ду, вахархо се, цунна вуьйлур ма вара, вари? Вацара. Дера вуьйлур вара-кх. Дера вуьйлур. Муха? Шуна вообще эхь хета. Хьо тешар вара-кх вахархос. Зина деш ду уьш, цундела деш ду хӀинца. Вот так пайхамарах хӀунда теша? Седьмой векера хьайн гина воцуш волчунах муха теша? Вахархо моккхахь дийна ву. Суна хабарин, и дуьнен тӀехь хилла массо а кепара бух болу. Хьан собар де, хьан собар де, собар де, хьо аьлча хьадисаш къобалдеш ву йо? Ву. ХӀинца, например, кариъна зуда дӀанисъяра аят нормально хеташ ву йо, не, маре, зуда яц, иза тӀам тӀехь кариъча Аллахо, пайхамаро дӀанисъян ма гина, дӀанисйина меттигаш боху прямо мичахь деана хьадисаш ду, просто соьга деша а ца доьдуш, да я нет, ала? Да. Къуръан чохь даздина делахь, конечно. Къуръан чохь. ХӀан, дика ду, цигахь ег хьан нани, хьан нениши, хьан нен нани, хьан дейши, хьан йоӀ, хьан хӀусамнана, уьш бу. Уьш собар де, собар де. Хьайнаш беза ма бац нехча, собар де. Собар де, собар де, собар де. 700, собар де, собар де, собар де, ваша, бац дер. 729 год, Дербенте тӀелетта, и цӀа крайне цхьана юьрта Ӏаш бу, хьокху цхьа и Зет аьлла вистхуьлуш везачун дехо, не, зударий, хьан зударий. Уьш и цӀа а царна дӀабетташ бу пайхамаро, цуьнан асхьабаш, нормально хета хьуна. Нехан магош берш ма бу цхьана наной, йижарий, зударий, и хаьий хьуна? Дика ца догӀу царна. Нехан хилча мегаш ду боху цара. Да. Я хотел бы поправку сделать. Коран дуй, Коран маца доьссина ду, а? Усман вуй, правитель Усман волча. Абу Бакр дӀаваьллера, Умар дӀаваьллера, тӀаккха Усман хилира. Усмано и Коран дӀаяздина. Француз, француз, собар де, Коран нихрина цхьаммо цхьа дӀаяздина яц, собар де. Хьаверза, Зет аьллаги, Склар аьллаги. Шу шиъ, ша шиъ борша таг валай, цӀа семса аьллачун тӀе догӀуш ду. Со хезаш вуй кху чохь, цхьа хаттар дара сан, да. Халиф, хезаш вац со. Ойлар цо. СМО. ХӀинца хезна со. Хезаш вуй со. Хезаш ву. Хезаш ву. Аса вец, СМ-с аьлларг дуй, чӀогӀа дика дара СМ. СМ, цу тӀе хӀутту вон деза, хаьий хьуна? ХӀинца шаьш борша таг вег, и цӀа царна ара а вале, цхьана кефири зуда юй, цунах наложница еш, валаш цхьаъ таг вуй шух. Ай, хӀун хир ду боху? Муха хӀун хир ду? Хьуна ца хаьа? Хьуна ца хаьа хӀун хуьлу? Хьуна ца хаьа хӀун хуьлу? Хьуна хӀун хуьлу ца хаьа? Вала хьо борша таг вала, цхьа любой кхечу динехь. Хьо борша таг вала, кхечу динехь волчу цхьа маръяла зуда хьалаьцна дӀа а йиги, цунах секс наложница ас хӀун хуьлу, тӀаккха вай хьовсур ду хӀун хуьлу цо. Ну, надание со стороны властей или что? Хьуна хаьа ма, абар де, хьуна хаьа ма хаьа хӀун хуьлу, хаьа, кефирш хӀун до? Кефирш шайн зударий насиловать бойтург бойту? Бойтур бу. Муха бойтур? Хьайн цӀоган дола дан таг йоцчул, ахь хӀун насиловать? Хьайн хачи дола де, хьо тӀехьа шиша а доьллина Ӏаш ю, ахь хӀун дика лелайо, ахь хӀун дика лелайо? Хьо тӀехьа шиша а доьллина Путинца латтош ма ю, хьо хӀун лело волу? Алло, 29-й. ДӀавала, цхьа выражение яц хьоьга, дег бо, хьо хуьлу, хьо нехан зуда насиловать яхьа чу хьан хачи дола дан таг йоцчул. Вот и кефир. Хьайн хачи дола дан таг йо. Хьабар де, дика ду, дика ду, Европехь вуй хьо, тхан данный Европехь вуй. Вац. Россия вуй хьо. Собар де, Россия вуй хьо. Вац, Западе ву. Не, ша хьо ди мегаш ду, бошхале Западе. Вало русский Иванни зуда хьалаьцна дӀайги цунна наложница хьо таг ела. Таг йо, иза Аллахе аят чекхдаккха таг йи шу цхьаъ. Аллахо и хӀума де боху соьга. Иза Аллахе пайхамар педофили. О, хӀинца алуш ду. Нет, да, я хӀинца алуш. ХӀара яссин ю, хӀара Ибрагим, бӀаьйна сарин. Собар де, нахус, мол кхойкхучун, иблисиг гаш дӀа а оьхича вуй ца хаьа хьуна. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дара сан, со хезий кху чохь? Марша вогӀу, Ибрахим. Собар де, Ибрахим, бехк ма билла, и накъост, ас шозза юкъара ваьккхина шуна, Делан дашна хилийта, са дуьхьа вистхилийта, чу ма бехк ма билла, ас шозза юкъара ваьккхина, суна а хӀу. Хьоьга дара сан цхьа хаттар. И вара дайшкара даьлла долу хӀума мухха далахь а, тӀелоцур ду, дерриг дийр ду элира-кх ахь. Ца лаьтташ долий? Ца лаьтташ долий? Варий дайшкам дехьа хий дар дац вай, хьайн ден тӀера жоп далур дуй вай? Сан да вац кхузахь вуьйцург, вай общий варий дай бу, хьан да вац. Хьан дай да. Собар де, чума, эй, голубой йол дӀайолу хӀума ши бохург, хьан да, сан да вац. Эй, алло, 29-й. Алло, 29-й. ХӀокху ладогӀа. Зикар деш, зикар деш вуй хьо? Хьайн цӀог дойур ду, бидгӀа дуьйцу, дуй? Ас вуьйцу, ас вуьйцу. Ас хьан да вуьйцур вац, ахь сан да вуьйцур вац кху чохь. Вай общий дайш буй, голубой шал дӀабойла хӀума шу аьлла. Хьо таг елахь, хьо царна дуьхьал вер ву, и ца алийта. Хетий хьо? Хьан да вуьйций, сан да вуьйций. Хьо вай дайшкара сакхташ ле хьо араяьлла ю хьо котам. А? Дела дӀа яц шу цхьаъ таг. Вай кхоьллина Дела вар яц, 9 шо долу бер теӀна йолу педофилан тӀехуьттуш йолу цхьаъ таг яц шу чума. Хетий хьо? Сан дас 9 шо долу берам ца теӀина хьуна, сан дас нехан марехь болу зударий буй, тӀам тӀехь хьалавечу уьш ца теӀабина хьуна, шен дейш юй, цунах стуннан ца йина хьуна сан дас. Хьайн бидгӀа дуьйзург ма дайла суна чума, кхетий хьо? Хьо сан да вийца гӀертара хьо. Петух хьо майра йолу. Таг яц хьо чума. Хьо кхин. И хаттар дешара хьо, къанера хӀума. И хаттар дан гӀертара хьо. Да, ма нах яц. Хила хир ву и дӀавайна, халиф хӀетий хьо? Хьо укхунах тера. ГӀо ма е. Халиф хеш ву йо. ДӀаяьлча микрофон, Ӏуьйг понтий вега, вистхило. Лё, дӀаяьлча. И цхьа хӀума тӀелаца стаг яц цунна. ЛадугӀа цхьа ала. Цхьа хӀума тӀелаца стаг яц цунна, Лё, дӀаяьлча. Цхьа хӀума тӀелаца стаг я, понтий вега, вистхило. Халиф, шайн нанна тӀера вир дӀадаьккхира, я жоп ма ца делла. Собар де, собар де, понтий, собар де, собар де, собар де, понтий, ма ал, ма ал, ма ал, собар де. Аллах, хаза, Аллахе лом ду хьо, ша Аллахе нана дӀанисвар яра кхаа буьйсанна. Соьца йогӀунар. Ас и мутӀхьа временный брак, и хьайн тӀера цхьа, хьайн Турци тӀера кӀаде даккха, ас хӀара дола йо кхаа буй. Аллахе нана соьца йогӀу. Ас бакъдерг дича, аша сан дӀа ца нисйо. Это ас шуьга-м нисйойтур ю, хӀара соьца связи вала личко. Соьца йогӀу Аллахе нана. Давай, аччуна. Цхьа хӀума тилаца, цхьа хӀума дӀакхехьа. Сур Сабер, сага вуй кху чохь. Хьажа, хӀинца чу волу, щас сразу направо гӀунадинг хӀу алар цунах, а? Права чувство гӀунадинг униженных сразу тӀекхийча ву. Чувство опущенных ма ю хӀара еш. ДӀавала, нахуй. Ибрахим, марша вогӀийла. Ас моллеш, са дӀадолуш ма лаьтта уже, дегаш ца йидна цунна. Хьан тӀе цунна санна, хӀокху хьажал, цунна санна хӀокхуннаг догӀун дӀадоьдуш. ХӀинца хӀокхуннаг дӀадода, гӀовше яа йолур ю, ата. Оцо и ког цхьа шен боцуш санна, ма хьийза бо цо и ког. Восстановление мышц. Ибра, хӀокхунна керла даьлла новичок ма лина, цигахь каплаш ду, чу верш, хьажа сан. Короче, цхьа капля, ши капля, кхо капля, иш муха растянуть дац, хан ю, растянуть. Со цхьаъ дуьйцуш ву, собар де, собар де. Со прямой хьоьга хоьттуш, со хьан ден сакхташ лоьхуш вац, кхетий хьо? Хьан дена тӀе биттийла баьхкинарг буй сан дена санна. Кхетий хьо, царна тӀе дӀалуш ву со, вало са да, хьан чу вац. Шай ма лаьа хьо суьйре цхьа. Кхетий хьо, хьо иза Дербентера хьан деана кхахьпа дацахь, хьан дена, хьан варий дена, сайн варий дена, массайн варий дена чӀир оьцуш ву со. Сардам, хьо бида хуьйцу Дербентера суьйле яцахь, яло дӀайижи са даьа. Ибре, и цу керла даьлла новичок и шуьйра кхера полностью использовать. ХӀокхуннаг замедленно до, специально, полный нервный система яц, ибре. Цунна шен дукха йолу запчасть шаьш лелаш ю, муха лелаш ю, вообще понятие яц. Нога командаш ю луш, иштта давай, короче, иштта де бохуш. Вуьшта, короче, запчасть уже болх беш яц хӀокхунна. На честном слове и, вож худ, на соплях держаться деш, хӀокху доцу дийча. Аллахо хан яхйойла цунна, суна иштта хан яхйойла лаийла цунна, Дела, иштта лаьцна товла хили иштта. Дальше и ши ког дӀабишкина бу, оцу дальше шаьш хьовсуш ю. Батвар байна, батвар байна, ба. Со стороны цо хьовзош хета, так ша. Гуш ма ду, Чалх уже полный отказ ю, айту, асам цунна, суна лаьа цунна хан ялош, тошара вахийла и цхьолехь. Аллахиг, Кришнаг, Буддиг, Ӏийсаг, массарг. Романов сан Делиг, бакъ волу Делиг, бакъ волу Делиг доькъу ас, тошаре волийла и цхьолехь. Романов сан ба? Оваш хила. Шайн цӀерачохь бале ваьлла. Халат вино, он, аль-бурек разящий, халат вино. Просто хӀинца хӀара хир вон цана страшно, хьадийш цхьа хӀумаш, аль-бурек, бухаш ю оха хӀиккан. Сериал, иза карданаш баина, коленвалаш баина. Рузбан дийнахь, къаьстина, рузбан дийнахь, и Аллахьан нана хьехар хӀун ду те хьо? Ма чӀогӀа карс болуш, иза Аллахьтан коча оьхуш. ГӀорта чӀоле доьгӀна. И хӀутту дӀадолуш а сразу. И шуна аят ма ду хӀокхахь даийтина. Нана Ӏад итт бо, бен тӀовдалаш. ХӀокхахь соьгахь хьехамаш ма бу, дера бу-кх. Шена и аят ца даийтинехь, шен нана а цецйоккхур йора ша бохуш, хӀокху шу бусалба ваша ву-кх, дера ву-кх, вайн дӀагойту собар де. Шайн дистал аса хӀинца схьаяьлла шуна, буьйха хьакха яц. Представь, де, аят ца даийтинехь, шен ненаца вужар вара ша боху цо. Шайн гур ду шуна. Хьо чохь Ӏарбой мотт хууш, Ӏилма долуш, Ӏилма подтянутый, подкачать дина, шорта нах бу. Чу оьхуш бу, седьмой векера педофилан тӀехуьтту оьхуш. Гур том нах. ЛадугӀу шайн бусалба. Цхьа рас аьлла, кара ца йичам. Де до ойо, шара Аллахьан котамаш дукха вовшах ма кхетта, хӀо тысяча голов. Де до тӀе шу йогӀуш. Так, Ибрахим, под рукой яц, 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 очки еш да, ублюдок, яркъ. Ай, ай, ца даийтта иштта. Вукхо хаттар доккху цуьнга ведущийчо. Передача ву, представь, де. Передача хоьттуш ду хьо. ХӀун ду, хӀун ду? Ва ненца вуьжуш долу, аят ненца ма вижа аьлла долу. Постоянно ненца. Шуьга ду, шуьга ду, ца ду. Ела, хӀоттий суна, уже со хьан дукха дог эдина, уьш ва сахьам карош яц, цхьа хьадис, цхьа аят къобал деш йолчара ублюдкаш. ХӀокхарна дӀа а хӀуттий, короче, часами аяташ, хьадисаш доьшуш. ХӀорш цхьа бусалба ю عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ ما يمنعك عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ آه، الإسلام. يعني لو كنت أنت لست مسلم، كنت نمت مع أمك؟ لو ما كنتش مسلم وكنت ملحد، ما فيش عندي حرمات، ولا حد هيحاسبني. ما يمنعك؟ Цигахь дерг дӀадешаш деза. عن النوم مع أمك هو الإسلام؟ آه، الإسلام. يعني Син ца ялийла. Хаб ма Ибре, юха хӀоттийра, хӀуьттура, дӀаде. ХӀокхара еш мас ма яц, хӀокхара еша ма ца хаьа кхарна, Ибре. Цхьанни матта еш хууш ма бацара, ара бусалба бу бохуш, чулелаш беш бац, дӀахӀоттийла ас веш хӀуна. Са ца еш. Так, Архимед бусалба. Ну, кхер бусалба баш ма, я суна хьаяйта, айса са ца еш, ас дӀавеш хӀуна, суна хьахоса. Аллатия, Архимед вац, Арксимед ву. Цунна язъян ца хаар, вай бехк ма бац. Следующий. Молчаливый тоске слов бохуш, я говорю, он. Он хӀун дара муха яздина хилча, хӀара вай Архимед ду ма мега, ма цига, вай Архимед ду хьоьга хьан боху иза, Архимед. Ас Арксимед ду аьлча, дац бохуш вацара. Вас ма ца аьлла хьоьга дац, ас наоборот ца боху хьоьга. Архимед ду бахара ас хьоьга, ас, дац, Архимед ду дита. Хьо бели ма дацара хӀумаш дийца. Бераш дуьйцучун бели санна дийца деза, бераш кхетам ца кхетачу, а дийцачу хӀуманах. А бели санна ца дийцча. Латинский маттахь аса а нийса ца элира Архимед, гуа, соьгара долу, халиф вала, признать ма дезий, латинский алфавит царна долу ха ца дойзу. Меттанаш-м хӀокху Европехь английский, немецкий, французский, массо а маттахь цхьатерра ха ду хьуна, латиница бу церан. Кириллица вайн коча бойлан бу нохчийн мотт бе, уничтожить, истребить язык коча бойлан бу гӀазкхаша Ивано. Вай матт вообще бохуш бац кириллица. От слова совсем небо и земля. Хьажа аша тхьайн маттана боху ца боху, аша латиница, кириллица шуна юкъахь разница вообще бала хилла а ца аша. Делахь муьлханиг атта хир бара те нохчийн матт царна лело. Мотт аьлча алфавит, кириллица хир яра или латиница хир яра. Аша бала хилла хьажа. Сайна атта яг лело йиш йолуш вуй со? Хьуна атта юй? Дайла юкъ. Кириллица атта ю хьуна. Ше кириллица боху, хӀун боху ду муха хаьа, яла да, яла да, эрен жоп мастер ас балтат. Вообще кириллица, латиница вообще хӀун ю хаьа хьуна? Авал, короче, дистхила. ГӀо, цхьаъ хаа мойтуш хӀокху бат яа, со ву цхьаъ дуьйцуш волу, вообще никъ а хууш бац. Къуръан маца яздина ду хаьий шуна, хьан яздина ду? Хороший вопрос бу. Халиф Усман вуй, цо яздина ду. По числу третий халиф после Умара, Хаттаба. Не, 50 или 60 и цу лет пайхамар веллачул тӀаьхьа. Халифо тӀедиллина, халифо ша никъ а ца яздина, потому что халиф ни хрена не делает. Жрёт, срёт, спит и совокупляется с наложницами, хазделла зуда юй, шен бусалба ваша валахь, цунна Ӏумар бин Хаттаб санна, хӀара мунафик ву олий, бунчуьра ара а воккхий, тухий цунна корта а боккхий, цунна зуда яц, гӀарчо дӀаюьгина насиловать йо. Буйх хьакха хилла Ӏумар бин Хаттаб. ХӀорш хьай, Ӏумар бин Хаттаб, шхелах волий, таг вац аьлла. Таг Ӏумар бин Хаттаб яц, вообще нохчашна юкъахь йийца. Ӏумар бин Хаттаб, шен яздинг аьлла. ДӀаделла ву-кх Ӏумар бин Хаттаб. Хьалат, хьалат ебош, иде шуко. Ва, чу то вайна, уьш цхьана дайша бийца гӀерташ. Цхьана дайша бийца. Хьан да, хьан да, хӀун яздинг, сан да. Вай дайша, общий дайша бу буьйцуш берш, юха тӀаккха бохуш. ХӀорангара лично дийлан, бытовой сакхташ дац вай дуьйцуш дерш. Кхетий шу? Де дийлан, да, соьгара дийлан, сан дегара дийлан, шу дегара дийлан, хьоьгара дийлан. Это, ну, вай обществоно одобрять деш, вай обществоно иштта долу бер тӀе ялар буьйх хьакха ю, педофил, пайхамар ю бохуш. Ва, машалла, ма хаза, ма хаза хӀума ду хӀара, иштта долу бе, хьажа хьуна магина, суна ца магина. Хьажа ма хаза хӀума ду, кариъна наложница дӀанисйира, ва, Дала магийкх вайна хӀара бохуш. Нехан зударшна тӀе кхеча ца лело вай общество. Халиф, и цхьана да вийца волуш волу, шен юьхь гойтуш, ша мила ву гойтуш. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц, тӀаккха ас сайн юьхь гойту, цхьа проблема яц, со сайн де, Дела возлора, ас сайн ден сурт дӀахӀоттийна со а гойтуш, шен да дӀахӀотто, шен да гойтуш, сан дена ала дерг ала, тӀаккха цхьа проблема яц. До конца со дӀа ца вода, ши копейка мах бац сан. Пусар гӀам бац. Собар де, хьо, собар де, собар де, собар де, дӀакховдо шуна. Собар, ас громкий яхна, Алла. ХӀара хьо дӀанисса гӀерташ, АллахӀе лом ду-кх, тахана дийнахь рузба дӀадаьлча дуй хьуна тӀе вала гӀерташ. Хьо верзан, дӀа ма дерзий. Кхо буй, по сунне, кхо буйс, по сунне, кхо буйс йоккхур ю ша боху хьоьца. Къабарде хӀу бара цо, ас хӀу нехан кӀанте, хьан чу ваккхал, юха чу вала, хьан вала, хьан вала, хӀу дина ас нехан кӀанташна, хьан яккхал, фамилия яккхал. Са, хьан вайта, хьан вайта, нехан кӀанте, ас цхьана нехан кӀантана. Лично хӀумаш дийца вац, лично хӀумаш дийца волуш ву я, хьайн личность хьагайти, хьо мила хаийти, хьайн бат хьагайти, хьайн даннаш. Халиф, хӀара хӀу я, тайпан мила эр дара? Аьлла дукха аьлла цо ша тайпан мила ву чохь. Мила ву тайпан? Урок яхьа веза. ДӀаязо дийш шу дера хенда а до. ХӀун язош ду аса дӀа? ХӀун хоьттуш ду? Шай тайпа дийца ма ца дахь шу, со тайпан тӀерло ву-кх, со вообще пусар хам беш вац, аша дуьйцу цхьанна хӀума. Тайпан тӀерло хьо муха хилча, тӀерло тукхум хилча, хьо тайпан муха хилча цунах? Со и тайпан чохь тайпан тӀерло ву-кх со, хӀинца иштта хуьлу-кх со, хӀун до валара? Галанчожа ву-кх со. Тайпан тӀерло дац хьуна. И тайпан чохь тӀерло ву-кх со, оха тхо тӀерло ду олу, оха цхьа а тукхумаш ца дуьйцу, со даим тӀерло волу, тӀерло ву аьлла со. Хьан хӀун ца олу хезна? Ахь ца олу хьайна, ца, ас сайн луъург олу кхин. Хьо соьга ца алийта, тхо цхьа а иштта вариант я, возможность я соьга ца алийта. Не, вот, Йо, яц ала, со тӀерло ву, со тӀерло ву, со тӀерло ву боху. Галанчожера ву со, Галанчож, сан вари да непосредственно Галанчожера ву. БӀовш гиний оцу цигахь йолуш, цхьа йохийна йисна. Цигара ву сан вари да. Со, не, собар де, собар де. И цо хӀун минет до, со цигара хилчи, я со аьккхи хилчи, я со никархо хилчи, я со буно хилчи, я со хӀун яздина, хӀун минет до цо? Ас дуьйцург бакъ ца хуьлу. Хеш вац суна. Ас дуьйцург бакъ ца хуьлу со кхечу тайпанах хилча, иштта тайпа даздина, иштта тайпанаш ду вай даздеш, лахара деш, иштта принижать деш, иштта тайпа лакхара хуьлуш, важа тайпа лахара хуьлуш хилла вай. Ас тайпан никархо ву аьлла тукхум тӀерлой ду сан, ну, ахь дуьйцуш долу тайпан тӀерлой. Со тӀерло ву, кхинца ас со цхьа а кхин ца, ас со относить ца ву, со тӀерло ву боху ас вегина, со дӀадаьллий. Ас хьуна далийна долу аяташ, хьадисаш бакъ ца деш хӀума хуьлу цигахь? Лоьхург аьлларг хеш ву йо? Со лоьхург вац, хаза ваша цхьаъ вистхуьлуш ву. Ас дийцина долу аяташ, хьадисаш бакъ ца хуьлуш хӀума дуй цигахь, со тайпана мила хилчи? Мегар ду, хьоьца Ӏамал дина Арксимед вари, Архимед вари, оцу шайна разбани боху ша, кху чу ваьлла, хьоьца дийцина ца ваьлла ша боху. Цуьнан разбани яр-яр. Шай до, Сурсадер начальник вуй, цунна жаловаться де аьлла волу гӀой, цуьнан книга жалоб, пожеланий, цу чу язде аьлла. Суна мила ца ха. Хьайгара муш Да, мегар ду, мегар ду. Чай молуш чу вогӀу, чай молуш ир ву. Книга жалоб и предложений заявить ир ю аьлла цуьнга. Книга жалоб и предложений, да, я это решил, ну, я здесь дома. Не, аса-м, эхь ца хета шуна, вообще, хӀинца шу муфти гайтина шуна, беза пуч буч, шу цӀахь хиъ Ӏаш вуй, русский Иван вуй, цунна министерство, хӀунда динг муфтият, ша йолу духовенство, хӀунда динг управление духовной культуры, хӀунда мусульман, ва да диъ аз цхьаьна, цхьа хьадис дуьйцу, дуьа аз пуч буч, шу уггар хьалхаваьлларг, молланаш насихьат дуй, полностью массо а маьждигаш хьехам дӀасабохуьйтуш верг вуй. И пуч буч, биъ пуч гучубаьккхина шуна цхьана хьадисехь цунна. Цул тӀаьхьа цуьнга цхьа хаттар дийр дуй аша иштта, Дела, сала, иштта пуч буч гучу ма ваьлла хьо иштта, хӀара хӀун ю ахь юьйцург оккхахь, воккханиг вакха ве аьлла, цайлаг глава ю, не то что глава, бородатый бохуш, борода ю юьйцуш. Ахь абарде дуьйцуш. В лучшем случае, эсо вахитку. Не, абарде, Умму Сулайм цхьанний бан ца магийна аьллера цара, Ӏайшат ша йолчу бакъ а, шен йишиг бакъбойтуш, цхьа нах балабар хьадисаш далийра, ахь кад бийцар цигахь, цхьа а кад бацар, Хьо пуч стен буьтуш бу аьлла, иштта эр ду аш, Салахь? Халиф хезаш ву йо? Эр ду я дац, Салахь? А, кхузза мне хада он сусёлась. А, Салахь, эр ду я дац, Салахь, просто эр ду я дац. Юха ала ца кхета со. Салахь вуй, Межиев. Цо биаза пуч буьтуш, цхьана хьадисехь цо биаза пуч боьттина. Просто достоверно кхин хила йиш йоцуш. Сахих Муслим. Бухари, Муслим чуьра хьадисаш далира кхо Салахьса. Цхьа хьадис дуй, и дуьйцучу биаза пуч биттара. Доьаза. И Салахьиг дуьхьал кхетча, эр дуй аш, Салахь, хьо иштта гучу ма ваьлла, и чохь пуч буьтуш ма ву иштта. Дац, хӀунда олуш ду, со кхунца дуьхьал кхетар вац. Хьо чохь цӀог хӀунда дой аш, хьо чохь цӀог дай, ма чӀогӀа кӀентий ду шу. И майралла мичара яьлла шу кху чохь? ХӀунда олуш ду цуьнга? Аса, хьо чохь хӀун деш ду шу, хьо чохь хӀун лохуш ду шу? Ас хьоьга ма ца аьлла. Не, аса бакъдерг дийца дахьаш ма дац шу тӀаккха, шу хӀун тӀедахка, шу хӀун дохьуш дац? Хьажа, соьга кхуза личку язош боцу нах, Саидовский районехь РОВД кертахь болх бина ву боху соьга. Со спецподразделенехь болх бина ву, со РОВД цӀа болх бина вац, хетий? Вац со, ошибали аьлла ала церан, уьш карара йолуш хуьлу аьлла. Самый элитный спецподразделение иза гӀали чохь йолуш йолу. Любой там гаишник, УСБ, ЦСБ, вообще цхьана метте хьокхуш йоцуш лела. ТӀаккха кхетар вогӀу уьш примерно мичахь хилла. Вообще хьокхуш бацара аьлла. Со дӀакхаьчча, со дӀавоьдча дӀакхаччалц машен сацаца юра аьлла. ТӀаьхьаваьлча 10 машен яла. Кхетар богӀу уьш. Иштта дуста аьлла. И Архимед боху гу-кх со личку язош верг. И Архимед бохучо шен цӀог дой, хетий, ас боху со, ас эр ду шуьга. Кхин хӀун ду хаьа? Архимед бохучуьнгахь хӀун али? Архимед бохучуьнгахь хӀун али? Нагахь санна, цхьара гена а даьлла, цунна тӀехула гена даьлла хуьлий, ас дӀагойтур йолу видеош йий, цунна тӀехула шампанский шишанаш дац, цу тӀе цара хийшур ву али, со карзахваккхарна, со кегаварна, тхуна юкъахь цхьа бина барт бара, со цхьа жима Ӏад тӀера ву, иштта цхьацца хӀумаш ца дуьйцуш аьлла. Но со чуьра волий, ас и видеош ца дӀахоьций, цхьацца нах хир бу цу тӀехь, аша до хьалаьцна нахана теттан кӀега дубинкаш йий, мукъа тӀе кхаьчча уьш йохьуьйтуш, гӀортача, ток еча, хачича уьш йохьуьйтуш, бераш хьада, аша и хӀума, ас и дӀахоьцур ду, и Архимедиг тӀаккха цара хьайна дена неӀалт хьан варий декъа, хӀун аьллинчу сеттарг ахь карзах ца ваьккхине, Ӏад Ӏаш вара бохуш, цара и ваъ волчу шишан тӀе хийшур ву аьлла, рисковать ма де боху ала ас Архимедиг. Цул и шен цӀоган дола а деш, Ӏад тӀе ала со карзах ца воккхуш. Ас ваъ волчу шишан тӀе хийш войтур ву-кх и Ӏад тӀе боху ала. Это такой, вай дин дуьйцуш, вай дин дуьйцуш ду, вай дин дуьйцуш ду, болх хи, мичахь бина, вай кхуьнан дуьйцур ду, вай тӀе ма-кхаьччи, шен рагӀ ю массо а хӀуманна. Вай педофил юьйцуш ду 7 веке. Хьажа ша, забанить вина боху цо, ша чуваккха боху цо, ша иза къамел дан. Дела вийр вацара и таг елахьара. И боху ала ас, таг елахьара вийра, со-м ца вина кху чохь цхьа а забанить. Юха шийнаг дуьйцу цо. Да, да, хитер со, скажи ему там, цхьа ши бутт баьлча хьалатийр ву аьлла, шу вор ву аьлла. Пока он. И до важа вари, и до важа вари шу, и тхо де ала гӀерташ. Цунна из относить ду аьлла, и тхо дега просто цхьа дош бур-бур аьлла. Оли, и сразу цу юкъа вогӀу шуна. И аса фляг ю, фляг яц, 40-литровый. Цу тӀе хийш войтур ву аьлла, ваъ волц. Ас кхин а страшнанаш гойтур ю аьлла. Собар де, оьзда хила ца жимал, Халиф. Зудбераш ма дукха чо нохчи. Зудбераш, шу, аш, зудбераш, зударий сий деш ду шу. 4 сура 24 аят, хабар де, 4 сура 24 аят къобал деш волу таг хӀу зудбераш, хӀу сий, хӀу йоӀарий, хӀу мехкарий, хӀу зуда. Вообще, эхь ца хета. Эхь ца хета. Кариан нехан зуда дӀанисса мегаш. Кариан нехан зуда дӀанисса мегаш волу хьо хӀу эхь дуьйцуш вообще, хьуна вообще наложниц лаца мегаш ду хьуна, бусалба ву хьо. Собар де, хьаьвла те. Собар де, собар де. Мила вара, ва Ӏумар бин Хаттаб, наложниц урамашка муха лелийча хила хаьа шайн урамаш дац? Ас къамел дер дац. Собар де, накхош гуш, накхош гуш, наложница лелийча лон цо. Хьо кийча вуй иштта Ӏумар бин Хаттаб санна чӀогӀа кӀант хилла, нохчашна юкъахь накхош гуш, гуьржийн махкара хийла, туркойн махкара хийла, Казахстан, бош хилла Астрахане, цхьа нехан зударий хьалаьцна хьабаллина, нохчашна юкъахь иштта накхош гуш лелийта, иштта чӀогӀа къонах вуй Ӏумар санна? Имя ца аса, но оцу накъосту сон. Дера хаьа суна-м, дера хаьа суна-м, дера хаьа суна-м, суна хаьа кхунна хӀун дийр ду. Хьуна хӀинца хууш дац, дац? Оьзда хила хьоьга аьлла дара, самовать. Бусалба дин дуьйцучарна оьздалла вообще улле ма ца йо. Хьо хӀун оьздалла, муха дийцу вала? 4-гӀа сура, 24-гӀа аят. 4-гӀа сура, шиша, собар де, ас хӀинца хьан муфти гойту, шишан тӀе хийш вай, нормально ду бохуш. Хьо, бля, суна хьайогӀу, бля, ма чӀогӀа гӀиллакх, гӀуллакх шуш. И цалахьиг, собар де, цалахьиг аьлла ма ца яхьа шу цхьаллиг цхьаъ никъ, собар де, суна хьаеано. Ас хӀинца YouTube чу волий, собар де, Салах Межиев, собар де. Салах Межиев. Салах Межиев. Про инцидент с бутылкой язычок те что? Про Ого, цу дӀайийр интернет дӀайийр хьалачо. А, дӀайолуш уже и. Шишан тӀе хийш вара, нормально ду боху Салахс, нохчийн канал тӀехь. Хьо суна, хӀокху 20 стаг чу хиъна волу, чат чу веана, кху чу зударий буй, кху чу хӀун аьдинаш буй, оьзда хили. Хьо Салахьига ала вала, чу вай, оьзда хила, а хӀу шишна, а хӀу къамел дан сан. Вай таг вац хьо соьга ала, доьналла ма кхочу хьуна, цуьнга хӀунда ца олу? Мича ду ахь, массанахала дезаш дац хьан? Телевизор чу веана дуьйцург мо я? Нохчийн къоме дуьйцуш ма ву уьш, и шиш и кӀантана тӀехьа Ӏитта, нормально ду бохуш, одобрять деш волу. Цуьнга хӀума ца бохуш, хӀо чу 50 стаг волу чу веана, хӀун аьдин, ши кху чу оьзда дац. 1,5 миллиона къам дуьненна дӀахезаш боху ахьа цхьа муфтис. Цуьнга ма ца олуш, иццехь доьналла мича доьду шу? Ас хӀун ала дийш ду цуьнга, эр дара? Соьга хӀун какого чёрта бохуш ду ахь? Хьо оьзда воцуш лелаш волу нен кху чохь. Оьзда воцуш хьан пайхамар, хьан бу, хӀинца хьуна ялийна муфти боху ас. Кхуза гачай чохь хила ду-кх и дуьйна цхьа боху. Ахьа хьадийцирг хьаьжча хьуна. Ахьа дина долу къамел. Зависнуть не могу, хӀинца вообще. Ара ма вели. Луьйкхак хеш ву, вистхилан зависнуть там ца дина со. Хеш ву. Ца дина хеш ву. Эт ма вела, эт ма вела, да вуй ру. Чу ца волу иза? Ца волу, телефон ца волу. Халифе царна цхьа личный хӀума ду хьан, хӀун ду хьан, хӀун къаста ву цунца? Ца, со Ӏамал деш волу ша аравелира. Хьо халифе дуьхьа веана кху чу? Вац, со сан накъосто яздинера соьга. Хьажа, сан накъосто яздинера соьга, ша разбанить вуьйцина, сан Ӏамал дан деш вара цхьана. Хьаро де, цо дац, я ахьа дац, цхьаммо дац, дац. Кхетам бу кху чохь буьйцург. А шу личный не домоганий, цунна, я вега яздош волчун личный, цунна гай лазар бала бац кху чохь. Чохь къам ду дуьйцург, къоман кхетам бу буьйцуш, галбаьккхина хӀорш бу. ТӀаккха хӀун юххе хьалха даьккхина? ТӀаккха хӀун юххе хьалха даьлла дийча кху чохь? Муха хӀун даьлла? ХӀун хьалха хӀун даьлла боху? Нохчашка вай къам довзийча ду, дин дац, ма-дарра довзийча. Къайла ца догӀуш. ХӀумаш дац, ша яздина долу. Цхьа просто добавлять деш хӀума ма дац. Цигахь ма-дарра хьадуьйцуш ду иза. Ас-м ца аьлла цуьнга. Ца дуьйцуш ду. Боьмаш ма дийца аьлла ас цуьнга чохь. Кхин ма ца аьлла. Собар де, собар де, собар де, шу ген дӀа ца догӀуьйту. Хабар уже ца мега, ца рим оьзда хили иза. Понтифик. Понтифик, бехк ма биллаш, суна тӀаьхьа хеза шуна эцо вара, сай интернет, короче, Аллахо галъяьккхина. ХӀара тӀетийсалуш ву со, со уьйтӀара. Если я установлю. ХӀокху хьажа, хӀокху хьажа, аят 4-гӀа, сура 24-гӀа аят тӀедогӀуш ду хьуна. 34-я книга торговых сделок. Экран тӀехь гуш ю массарна? Гуш ю. 109-я глава. Продажа рабов боху, просто ойла е цу къамеле. Сахих Бухари, Муслим сборник чу хьадис ду. 2229-й. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка. ХӀара дош 4-гӀа сура, 24-гӀа аят тӀе печать тухуш дерг ду хьуна, хӀорш мел дӀайолу хӀумаш хилла хоуьйтуш. И сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство». Собар де, иштта еш ма ю, интонаци еш, стимул йолуш. Хьуна со хӀокху цӀог дойуш юридическим тӀе яьккхина ца моццу, суна хаьа ма муха еш, Ӏатте дӀавала, Ӏатте. О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство, аьлла пайхамаре. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно? И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Цецваьлла лакха вайн нуц цо хьал доккхуш шаьш аьлча. «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Маша и Алла. Асама, хӀара хӀун къамел ду иштта? Цхьа нохчий вари да, иштта гӀовш кхетта. Цхьа, иштта хӀара къамелаш деш. Вообще, шуна хезий цхьана дуьйцуш? Вонехь, диканехь иштта хӀара къамелаш дина. Цхьа баккхийнахь бойзуш? Кхин цхьа дӀайуьйшу иза? ХӀа? Муха кхин цхьа? Дера юьйшу. Аллахе дуьхьа. Аллахе дуьхьа. Любой хӀума оьшур ю. Педофили дуьхьа. Аьлча цхьана хӀума ца кхета. Хьо кхетар ву, хьажал, аса хӀинца нохчийн матте доккхуш дирсир ду. 34-я книга торговых сделок. Хадисы 2047, 2238 боху. 109-я глава, продажа рабов. Лайш бохкар аьлла, шен чулацам болуш глава йоккхун. Лайш муьлш бу хаьий? Лайш бухкуш бохуш. ЛадугӀу. 2229-й. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка. ХӀара Абу Саид аль-Худри бохуш волу хӀара чоьш вац, пайхамар волччохь хиъна Ӏаш вара боху. И сказал боху, хӀокхо элира: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство». О пайхамар сас, саллаллаху алейхи ва саллам, оха лайш лаьцна, тхуна бахамаш беза, чӀогӀа бахамаш тӀера ду тхо боху хьан пайхамаре. Хьуна муха хета, как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно? Хьуна муха хета, боху пайхамаре? И чуй ватта мегий боху хьан пайхамаре, хьалаьцна болу лайш буй, наложницаш царна? Иштта, чуьра хьала а даьккхина бохург ду, и, короче, ма-дарра дийцича, и дукха доцу дийцича. Боьрша-м дацара шуьра дина. Ну, делахь, иштта нохчийн матте хьо ца кхетара, хьо гӀазкхийн мотт ца хаьа доккхуш ду, уьш даьккхина дацара, дуьххьал доккхуш ду. Хьуна муха хета боху пайхамаре? Чуьра хьала а даьккхина вала мегий ша боху. Пайхамаро боху, и посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Пайхамаро, аша и дора боху, представь, и деш дара шу. Ца оьшу боху пайхамаро, вам ничем не повредит, если вы не станете делать это. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно боху. Кхетий хьо? Чуьра хьаладаьккхича, ца даьккхича, Аллахо луьйш ду боху цигахь дерг. Хьайн лаьа, короче, хьайн луъург до ахь. Аллахо боху и душа кхуллуш верг. Чохь, арахь бошха лаьцна боху Аллахана. Просто хӀара къамел ойла е, хӀара пайхамар ю муха олу хӀара ублюдок. Вообще ойла е цунна. Сабар де тӀаккха, со хатта гӀерташ вара. Ала, хӀун хоттур ду ахь цу хьадисах лаьцна, бакъдерг ахь хӀун дагадеара? Аккуратно, муха дезаш ла, цӀеда адам берг хӀинца кхин а, иштта цхьа нахана хьалха кхин, иштта цхьа эхь доцуш, цхьа с намёком. ТӀаккха, цигахь-м рабыш лаьцна дуьйцуш ду. Хьалха нохчаша суьйлийн махкара хьа а бахкош или оьрсийн махкара хьа а бахкош, рабыш ца лелийнера. Иштта экран тӀе дӀахӀоттий, дӀадеша, муьлхачу истори хьахийна ду? Хьуна ца хаьа. Экран тӀе дӀахӀоттий, хӀинца хьан пайхамар боху, буьйхьа хьакхо лелийнарг санна, экран тӀе дӀахӀоттий, дӀаеша, муьлхачу къомо боху. Ва муьлхачу къомо боху. Ва ца бохуш, хӀинца хьан пайхамар боху хьакха юй, цо лелийнарг ас хьуна экран тӀе дӀахӀоттийна, хьо тахана мичча вахча цу чохь долуш дуй, дӀадолуш дац, ас хьан экран тӀе дӀахӀоттийна, хьан боьрша воцу пайхамаро лелийнарг дӀа а хӀоттийна. ХӀинца и нохчийн дайша иштта боьрша доцу хӀума лелийна аьлла, экран дӀахӀоттий? Боьрша доцу хӀума дац иза? ХӀунда боху боьрша доцу хӀума? Муха дац боьрша доцу хӀума? Муха дац боьрша? Боьрша доцу хӀума дац, дац? Царна юкъахь хьан нана, хьан йиша ю. Хьан хӀусамнана ю, хьан йоӀ ю. Хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан нана, хьан йиша ю цу юкъахь. Нормально дуй? Сан хӀусамнана нормально дуй? Уьш юкъахь хилча нормально хетий хьуна? Дика ду тӀаккха. Хета, ца хета ала? Уьш, хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, хьан зуда цу юкъахь хилча нормально хетар дарий хьуна? Суна боху шуна, со тӀаьхьакхуьуш вац хӀинца. Собар де, ас хӀинца тӀаьхьакхио. Ас хӀинца хьоьга дӀадеш долу хьадис дарий? Цул хьалха аят а ма ди, 4-гӀа сура 24-гӀа аят. Цо цигахь пайхамарна тӀе а баьхкина, хоьттуш бу 4-гӀа сура 24-гӀа аят чохь. ХӀорш дӀа ца нисбира оха хӀара цӀийнан дай дийнал. Хьой, хьан цхьа шичий дийна висина. ХӀетий, шу шиъ хьа а лаьцна, дӀа а вихкина, шу шина хьалха, шу шина зударий хьа а баьллина, къамел деш бу пайхамаре. ХӀетий? Ас пайхамар, не, аса хьан нана ю цигахь, хьан йиша ю, хьан хӀусамнана ю, хьан йоӀ ю. ХӀетий? Хьуна цигахь нормально хетий тӀаккха, иштта нийса хетий хьуна? Хорошо, цхьа хаттарна жоп ло ас хӀинца хьайга олу. ХӀа, цкъа ахьа ло хаттарна жоп. Хьуна нормально ца хета иштта. Хета. Всё, ваьлла. Соьга аьлла тӀаккха, нохчаллай къонахалла бохуш йолу кодекси, и цхьа кехат хӀума ю яц суна гайта. Ахьа ма аллара, экран дӀахӀоттийна суна, хьажа лерира суна цуьнга. Нохчалла долу книжка ю хьуна. Чеченца книжка ю хьуна. А кодекс чести къонахалла яц, которых... Къонахалла ю, со юкъа ю хьуна, цу книжкан юкъа ю хьуна, дегга хьаязйина ю хьуна. Интернет чохь ю хьуна къонахалла яц. Дай бац я, кхин, хьехар да, воспитание цӀе кхин, дай хила ца хила те. Дай воспитание кху чохь. Суьйли болчун тера ду, кхин дай бац, суьйли бацахь, хӀора ду нохчи балахь, хӀора дара царна, къонахалла хӀун ду хӀора дара. Хьагайтам бохуш. Суьйли вон боху. Ну, вообще, боху, я если предполагаю, я предполагаю, что хьуна хууш ца хилчи, ва халифан шена ца хин долу. Хьажа, халифан шена ца хин долу. Дукха собар де, хьоьга дӀабохуш ду ас. Хьуна хьан чохь, хьан да-нана дуй, ден ваша ву, ден да хилла, там, валлахӀи, Дала дукха войла иза. Хьуна хьан дийцина ца хилча, цара и кодекс йийцина ца хилча, хӀумма тӀаккха, я предполагаю, что там нохчи вуй те хьо аьлла дац. Хьуна хууш ца хилча, мича хӀунда предполагать оцу халифу хьуна ца хуу дела, хьуна ца хуу дела, боху, книга есть, целая книга есть, написанная, книжка шу язйина, интернет чохь догӀуш. Ега расписано догӀун, къонахалла цигахь хӀун ду цу юкъа догӀуш. А статус как, хьо чуьра дуьйна дӀаволаллашан дуьйна, яра статус ю, араваьлча юртахь яра ву. Ега йолуш ю хьуна цигахь, почитай. Книга стоит где-то 250, 200, Вагапов, он, 250 долларов бен ца доьгӀу хьуна где-то приблизительно. Ас ма интернет чуьра книга переписать йина йолу, хьайн ойла яц хӀуманна. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, Лехаг, собар де. 300 лет, 500 лет, 1000 лет долуш Къуръан гайта хьуна экран тӀе хӀотта. Ша долу хьадис, ша долу аят чохь долуш. Къонахаллий нохчаллий гойтий, цур, цур. Не, собар де, хьо цхьа переписать, ара шунаг массаз переписать йина дерьмо ю хаьа хьуна, ара вонючий арабский. Сколько раз переписано ю хаьа хьуна дерьмо. Иза даже и та. Дов хьай тӀулгаш хьоькхуш лело пайхамар вац, в песках лело, нечётное количество камней бохуш, даже водой дов, цӀан ца луш лело саг вуй, и сколько там, 1300 лет, 1400 лет дуй, 1500 лет лаьмнашка хьалаваханчу цигахь хьан замок шон каменный, цхьа раствор йоцуш, хӀума йоцуш. Башня замок ца олун цунах, бӀов олун цунах, хӀунда ца моьтту нохчийн мотт. БӀов это юха пятиэтажный ю бӀов. А юха хьан шен замок шон, шен чохь Ӏаш меттиг йолуш, уьстагӀий бежний дала чулохкуш, низаш нижний этаж йолуш, шен двухэтажный хилла хьуна уьш, у некоторых были и трёхэтажные они. И вайнаш яц, шен не бо, замок шон уьш. А юха лаьттачиг бӀов юй, сторожевые башни и сигнальные башни. Это разные вещи, йонаш. А замкаш хьо чохь Ӏаш болу меттиг егга там хьо, хьан ваша, цун бераш чохь Ӏаш долу меттигаш яц, целый замкаш ю хьуна цигахь. Лаьмнашкахь ещё есть сохранившиеся. 1500 лет долуш ю хьуна минимум. А может и больше хила мегаш ду хьуна цигахь. А хьан пайхамар ещё ходил, хьан пайхамар вац, хьан пайхамар вуй, тӀулгаш хьоькхуш лелаш по улицам, ма хууш лелаш хенахь, нечётным количеством пользоваться де бохуш. Шайн зударшна хьошта я е хууш ца хилла, они вон кладбище бегали, дӀо, шайн безна дӀабоьхкина болчу метте. Там садились вечером, там ходили, Ӏумар тӀаьхьа ваьлла царна лелаш волуш. Шайн хьошта я еза ца хууш хилла болу нах бац, уьш айбина лелаш ду шу. Хьайнаш бац и замкаш йина болу, догӀу лаьмнашкахь, догӀу недосягаемо, даже хи чу до, чу даьхьна, чу диллина хи долуш, чу даьхьна хи долуш ю хьуна уьш. А ты вот говоришь, мичахь ду иза, хӀун ю? Да, вай тӀеманаш деш, вай арадохуш, вай тептарш дагийна трое, где-то 3 месяца они лежали на краю, хӀун ю, Ленин площади, дӀадаьхьна, дерриг тептарш арабоьхкина, шайн дезаш юкъара хьаийдаш дӀадаьхьна, дисна ша там, они потом, когда они лежали под снегом, потом они по весне взяли их, сожгли. Там где-то неделю горели они. А тептарш дуй? А къоман хьуна гӀалта, хьо араваьккхина, хьуна хьайн жимма истори хууш хила, хуур дара хьуна, хӀунда язйина. Хьо хьайн вари да, хьайн ден да, уьш арабаьхна, 44-м, хьуна иза хууш ца хилча, хьуна хӀун дийр ду ас? Если ты не знаешь, арадаьхна, дӀо выслать дина. Сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. Хайбах я, масса адам дина цаьрца, конечно, чулаьккхина, ха. Сабар де, сабар де, по педофилам йовзар он, полностью хьормаш царна педофилам йовза он, седьмой веке. Хайбах я, Второй мировой, да, дӀабоьдуш болуш 44-м году Нохчийчуьра, нохчийн къам арадохуш, иза конюшни чохь масса адам дагийна цара. Ас шу жоп шу, жоп Google чу вахана. Google чу хир дон, кефирш яз. Бераш, хӀиндин бераш, ши кӀант а вара хьуна цигахь. Ас шу жоп ду. Да, да, хьан дехьа жоп лун дела. Мартан тӀехь больница. Кефирш язйина Google чохь хуьлу хьуна шайга. Суна Google уьш яц, ахьа луьйххаге аьлча ца боху суьнца. А давай, да, давай, масса адам хилла цигахь. Масса адам хилла дагийна. ХӀинца цхьа а книга уьш яц хьуна. Хайбах я масса адам дагийна цара конюшни чохь. Говраш чу лохкуш йолу. Кодекс гайтан суна экран да. Цул тӀе Ӏамал дер ду вай шу. Давай кодекс. Хьо цхьа а, сабар де, цхьа а, цхьа хьадис, хьайн педофили къобал деш волчо хьуна кодекс гай хьуна. ХӀинца экран тӀе хьадалийна хьадисаш ду, аят ду, хьо уьш цӀогна хьокхуш, хӀинца хьуна кодекс деша а ван веза со хьуна. Кодекс хьадохуш ван веза со. Вообще, ва мила ву, ты не слишком много о себе возомнил. Алло, 29-й. Вообще, бусурба ди вайн тӀе муха дена? Ато бехк ма билла. Ато бехк ма билла. ХӀинца ахь хӀун дан дезий? Иза кодекс хьаяле хӀокху экран тӀе. Цу чохь иштта боьрша доцу цхьа хӀума гайта, хьан пайхамар. Мегар ду, хӀунда хала аьлла долу кодекс. Цхьаъ гайта, цхьаъ гайта, цхьаъ. Хьуна хала аьлла долу кодекс. Цхьаъ гайта, цхьаъ гайта. Собар де, собар де. Хьоьга цхьа хӀума эр ду ас. Пушкина стихеш ю хьуна, оцу меттера Кабардар дуй, Кабардар, там, Осетия, цига дехьа вай къаьмнаш дац. Они привозили своих детей, чтоб у нас в семьях воспитывали их. Представь, де? Шайн бераш дуй? Кхузахь шайн вайш хьуна целое стихотворение у Пушкина яздина стихотворение ю хьуна, почитай, хуур ду хьуна. Цара ишколе хьадуьйцу хьуна шаьш. Хьуна почитай, хуур ду хьуна, произведение про Кавказ аьлла яздина ю хьуна цигахь, про Кавказ у Пушкина, почитай, карийр ю хьуна. Хьайн дега хаттахь чӀагӀой, хьуна хӀун ду аьлла, да? ГӀоле хир ду хьуна. Сан дега хатта бохуш, да ма йовел кху чу. О, ас тхан урам некъа тӀехь хи да вай хитна вац хьо сан да хьехавалал. Да вала хьехавала да, хьоьга хьадийца, цуьнга хьадийцина боху хьоьга. Хьан да вуй, хьан дийна вуй, цуьнга дийцина, къона хала со дуьйцур ду хьуна, шена хууш далахь, нохчи валахь иза. Суьйлашна хаьа хьай? Ажал, цо боху гой, кху хӀун воспитать яр ю? Бо, суьйра шен хаа. Иццал дийцар доцуш ду, хӀинца мича дуьйцур ду, дац? Халиф аьлларг тӀаккха, хьан нохчи вац аьлла доказать йина со, суьйра шен хьеха бохура кху чохь. Хьо волуш цхьа хьадагарден суна, цхьа любой цхьа хӀума. Цхьа со, цхьа тӀе а тевжина, нохчи ву аьлла дац суна, хетар долуш. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хьо хӀун ягаръеш вара ша? Собар де. Хьо чу веачарна цхьа Ӏаз стагал. Собар де, Францис, собар де. Хьо чу веачарна цхьа Ӏаз нохчашна тӀехӀоьттина дош аьлла стаг ца хилий кхоьхьа. И тоьаш ду-кх. ЦӀена нохчи ву-кх со, хьала цӀена ву. Мичахь ву цӀена, хьайн пайхамар санна тӀулгаш хьаькхна меттиг я цӀена массара? Мегар ду тӀаккха, ахь суна гойтий, хьайн соьл мел цӀена ву аьлла. Йо, ша цхьа. Со хьо чохь болу нах дуьсуш дуй, вайшимма дуьсуш дац. Хьо цхьа Ӏаз нохчи цхьана хӀуманна тӀехӀотта стаг ца хилий кхо чохь, иштта дӀавоьдуш ву хьо. Просто кӀел хӀоттам хьажий, хӀун ду ши къона хилчохь, мичахь йина ши тептар? Ва хьан тептар чуьра боьрша доцу аьлча ма де шуна. Карена зуда дӀанисса мега. Чуьра хьал даккха ма даккха, хабар де, хабар де, хьан педофил вала ерниг ма де шуна. И нормально хета хьуна, хета юха ван, ван тхойчун чу ду, хьоьга хьада, ахь дала де иза. Нохчи хӀума лер, цхьа буьйха хӀума хьадала де. Цхьаъ. Ас хӀун далош дона, со нохчи Цхьаъ дала де. Хьо, собар де, тӀаккха хьо доцучун тӀе хӀун дан хуьлуш ву? Ва сакхташ лоьхуш вацара хьо иза? Валлахи, вацара со. Ахь ца бахара хӀинца, ахь ца бахара хӀинца, дуккха хан йоцуш вай вари дайша хӀун лелийна ца хаьий, наложницаш цу хенахь лаьцна хила мегий бо, хьо а вацара иза цу волна. Ва ас хӀинца нохчи чу виган, любой цхьана реха хьала виган, ас любой кашаре вигаш, суьйли, оьрси, бича карор ву кхунна лелош. И дара-кх ас аьлларг. Хьале, Кадырова лелош болу бичой буьйцур бу? Ага, и бакъ дац. Нохчаш лелош буй уьш? Тайпан цӀе яккха? Тайпан цӀе яккха? Бичиши, рабыши, путать ма бе. Путать бе. Рабыши. Тайпан цӀе яккха? Тайпан цӀе яккха? Вай, хьо забар де. Хьажал. Варандой бун, чӀебарлой бун, дӀай бун, самый дукхо. Ас, Ибре, Ибре, собар де, бехк бу била, Ибре, хӀара ца клеят вар цхьа жима собар де. Ас хӀинца хьуна хьан пайхамар ву, чуьра хьалдаккха ца оьшу бохуш, хьадис далийра. ХӀокху хьан цхьа бичой бу доша, короче, яа хӀума, яа хӀума нах беча. ХӀокху хьан пайхамар ву хьалаьцча, шанс ма яц, иштта выбор ма яц. Это чуьра хьалдаккха ца даккха решать деш верг хьан пайхамар ву. ХӀокху баьхкина хоьттуш бу. Это. Хьо ху, хьо нохчан, хьо нохчан, Аза, Ладуан, ас хье тайп да, Со вега хӀинца пайхамар вуьйцуш ву, пайхамар ву, чу йоьттичи, ца йоьттичи, боьрша хила яц бохуш, къамел доху деш, боьрша доцу къамел дуй хьа а дичи? Хьажа, ас хьуьй ма дац. Боьрша доцу къамел дуй, нохчашна юкъахь ду, боьрша доцу осал къамел дуй? Нохчашна юкъахь хӀун деш ду? Педофил. ХӀара хӀун дан яьлла? ХӀара нохчичу хьан хӀун дан яьлла? ХӀара нохчичу хьан хӀун дан яьлла, нохчашна юкъахь йийца йиш йоцуш? Доц де. Хьажа, тайпан. Нохчашна юкъахь йийца йиш йоцуш пайхамар яьллина, нохчичу яьллиний? Нохчашна юкъахь йийца йиш йоцуш пайхамар. Нохчашна юкъахь йийца йиш йоцуш пайхамар ю-кх аша хьан яьллинарг? Хьажа, къул. Ю я яц ала, нохчашна юкъахь йийца йиш яц хӀара ублюдок, яц? Вай тӀаьхьа ма кхиъна, мы поняли, приняли, нохчашна юкъахь йийца эхь ду-кх хӀара пайхамар ю бохуш хӀара ублюдок. ХӀокхо мел дийцинарг Ӏада ма ду иза хьан дийшка, аьлчка. Нохчашна юкъахь вийца эхь ма дуй, пайхамар дуй, нохчашна юкъахь вийца эхь дуй. Хьажа, мег, соьга нохчашна юкъахь вийца эхь дуй, нохчашна, хӀинца ахь тӀе ма лаьцна, нохчашна юкъахь хӀунда вуьйцуш ваха бара-кх? Нохчашна юкъахь вийца йиш йоцуш пайхамар какого хрена оьшуш ву? Дац, хӀунда ду иза? Дац, дац, и собар де, ас юха доьшу. ХӀинца хьан дега-нега иштта чувоьлуш дӀадезаш хьажа. АхӀа. Хьайн дега-нега, хьан дас хуьлий валахь, цо нормально тӀелоцур ду хьуна, да, цхьацца вай цӀогангара метр аьлла вахча. ХӀара хьайн дега чу кхаьчча дӀадезаш лахьана. Цо, хӀара пайхамаро бара алан, иштта отец, иштта вай карабаьхкина болу лелхичаш буй? Хьажал, собар де. Чуьра хьалда, собар де, я дац бара, собар де. Собар де, 109 глава продажи рабов. Хьан пайхамаро деш долу къамел, хьан дега дӀадийцина хьадис. 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды судил у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если вы не станете делать это. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». ХӀара хьан дега-нега охьахиъна, хьан чай молуш тховса дийцалахь чохь. ЧӀогӀа хаза хьадис ду хьуна. Ас хӀинца саммо олу хьажал. Хьан да-нана волчохь йийцуш йоцчу пайхамар хӀун деш ю боху ас Нохчийчохь? Ас йийцуш ма ю. Хьан да-нана хьалха йийцуш йоцчу пайхамар къобалъеш ву? Ву? ХӀун къамел ду? ХӀара хӀун, шу шай-шай пайхамар, хьан денан отдельно пайхамар вуй? Вац, хӀинца аса хаттарна жоп лур ду-кх. На, собар де, тӀе хӀара шу юкъа вийца хӀунда иша цхьаъ вац, шу общий вац, хьан де, нена, хьан, шу вовше лачкъина хӀун ду? Вовше лачкъина хӀун ду шу? Хьан дена хаа дезаш дац, чуьра хьаладаккха деза, ца деза хьуна санна? Ну, хьакъера семья, скорее всего, федеральный судья вацара, Белура, Ӏадатенаш бац. Фамилия хӀун яра церан? Янгулбаев. Я ненавижу Кадырова вашего и Чечню бохуш. Собар де хӀинца. Халиф аьлларг, хьажал. Тайпан никархо ву со, тухум тӀерлой ду со, Итум-Калинский районера ву со. ХӀинца хьайн Дела да, стагган вац цунах, стагган вац цунах, мулуш тайпа. Мегар ду, дика ду. Хьо иштта, хьо истори гӀур ву хьо, таг йоцу хӀума ю аьлла, хьо истори йоьдуш ю хьо. Таг яц хьо. ДӀаяьлла хӀума ю аьлла ца яхаш. Хьайн ден тӀе нехаш хьекхъя. Ела хӀунда ела, петух хьо ма яра. Ела, хьо ела хӀума ду кхузахь. Дела воккхалор яц хьуна, хьо тӀерло-м кхета, хьо милла, хьо дӀаяьлла шнийр ю, суьйла ю. Кхета, хьо шнийр ю, хьо суьйла шнийр, хьо цхьа а, хьо тӀерло яц, хьо никархо яц, кхета, хьо ублюдок ю. Серноводскера ву со. Серноводскера ву со. ТӀаккха кхидӀа ду. Ахь цигахь кариъна нехан зуда дӀанисйой, кхечу динехь волчу, ну, зуда дӀанисйой. Ас хьайга тайп даккхаьча, панику дайоккха. Собар де, кхечу динехь йолу зуда дӀанисйой ахь цигахь, наложница йой, пайхамаро санна. ХӀунда нисош иза? Ма муха, хӀунда аят дац шуна, Аллахо даийтина, мегаш дац шуна? ХӀинца сийтӀи. Да ваххийша, балкъетнаша, церна ца, ерю эл ца, ца. Алла реза. Дела ваккха дам. Цхьана тӀера ца бер долчух тера ду иза, да, ца детский игры. ХӀара аьлли, важа аьлли, ца вообще глупости. Я къамел дан хӀума яц. Менш микрофон дӀа а лабуш, меттачохь витиш. Витиш ю, да, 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 пускай набирается ума там, да. Бакъ ца йиттина цо, я ца ешо. Пускай набирается ума, да, ца. Довзар ду, дин довзар ду. Шен дин дац, защищать, наверное, вуьйр. И довзар хир ду, пускай сидит, слушает. Хьайн по очереди кийга вайш ду, цхьаъ гӀалдеш, ву хьадогӀуш, важа хьала а вайш, хьайн иштта хьийла, хьийла ду. Хьайн хьекъалчу вогӀур ву. Ибра, Аллаха дуьхьа гечделахь суна. Юкъара-м аьккхира ас. Хьан Делан дуьйна хьо чохь яжош вара ара, под ойла а касийта деш. Хьо тахана гӀутнехь ма вацара, нах, со мича дийла. Кхин дац рузбане. Тахана дарий. И ма олуш, вала, эса календарь, эса календарь хӀундри яьккхина шу нах. Сон тахана суббота ду, мя, чё там, оказывается, сегодня пятница. Вай, ас шу тахана шу нах хӀундри яьккхина, со тахана хӀутта, сайн розовый халат, и тут я, йовлакх. Пятница ду тахана, хутба дан дара тахана. Аша со хьера воккхуш лаьтта тахана. Пятница, суббота. Цхьа Ӏийса вацар уьзда. Ӏийсан тахана тӀаьхьа дацар панди. Балха вари тахана, сменехь. Сменехь вари дӀаяздеш. Халиф, и шолгӀа видео яцара, и Абу Цхьамзи, и конституци цуьнца йолу ненависть церан муха ю, уьш и ладуьйгӀира? Халиф, хезий хьуна? Хезна, Асан, цхьа жимма ма хир тхоцура, ма йолу цо яхкана хойшара. И шолгӀа видео яцара Абу Цхьамзи, и цуьнга ладуьйгӀира? Ас хьуна яйтина. А, дера ца дуьйгӀа, со ладуьйгӀа. Бисмилла, цхьа а вистхуьлуш вата. И конституци яц вай, ма боьха цабезам бу цуьнан, мел ша ма вара хьан гучу волу хьуна, да? И бӀаьрг тӀе. Мила ву и? Хьакхаьчна яц хьуна пока. Сабар дал? Мила? Абу Хьамза. Абу Хьамзи, конечно, езар яц, вообще езар ма яц. Вукхунна ма ца езаре, вара мила варе, судеш захватывать йинарг вацара, цунна ма ца езаре. ДӀакхосса езар, ну, пайда хьайн лагар. Цунна российскийнаг еза, Абу Хьамзин российскийнаг еза, Путин вац, я за Путина бохуш вацара иза. Цо юьйцуш йолу хӀума дац. Как бы нерешаемой и проблематичной. Опять хочу напомнить, что она не более проблематична, чем все остальные наши хотелки, которые нам сегодня преподносят. И когда вот вопрос касательно, опять я перейду на чеченцев, на вилаят Нохчийчоь, между нами как бы сегодня очень много споров вот касательно нашей конституции, которая была как бы сформирована, написана, принята в 1992 году на скорую руку, стараясь опередить решение самой Российской Федерации по тоже организации своей конституции. То есть вот в этой конституции есть очень много противоречий для нас, как для мусульман. И, соответственно, вот после начала Второй войны, когда на Шуре 2002 года вот эта конституция, она как бы по факту была отложена, не скажу слово упразднена, но принят низам от 2002 года, что до конца войны, что вот как бы мы будем руководствоваться вот этим низамом, а дальше уже как бы всё поставим именно в такие рамки, что это всё будет как бы соответствовать Корану и Сунне по всем пунктам, по всем параграфам, по всем критериям как бы. И вот вокруг этого сегодня тоже очень много споров и много противоречий. Как бы исходя из своего понимания, я ещё раз хочу как бы сделать акцент вот именно на принятии этого низама. И в дальнейшем, когда уже было провозглашено Имарат Кавказ в 2007 году, то сегодня как бы вот три вот эти явления разделили сам народ нохчий, уже можно сказать, те, которые выступают сегодня как бы открыто против России, ну, уже по факту разделены именно вот на эти три критерия. Национал-демократы, национал-исламисты на основе как бы 2002 года и вот Имарат Кавказ на основе Корана и Сунны о едином государстве на Северном Кавказе. И получается, что вот Шура, если вот Шура 2002 года, чтобы это очень полезно для тех братьев из других вилаятов, чтобы такая ситуация в перспективе, возможно, чтобы мы не наступали на одни и те же грабли. А вот касательно вот этой шуры, вот в нашем народе, среди нашего, вот, скажем, той части населения, которая сегодня находится за пределами нашей Родины, является мухаджирами, то у нас с этим вот идут большие споры и как бы непонятки. Шура 2002 года, которая как бы сформировалась в горах Чечни во время войны под бомбами и артиллерийскими снарядами, и во главу участниками этой шуры стояли наши лидеры, достойные сыновья народа, которые во главе своего народа стояли против оккупации. Конституция езаш вац хӀара. Не, муха еза? От ГРУ ушёл, от ФСБ ушёл, от Кадырова в подвал ушёл там. ДӀавахана волу саг вац. Путин, если между Западом и Россией, я выбираю Путина, бохуш вац и. ГӀазкхашна оьшуш долу хабар ду-кх цо дуьйцург. Да, да, деррига царна оьшург дара цара, боху уьш. ЦӀернаш уьш цхьаъ бу шуна уьш просто. Эти хотят у них просто, чтобы власть забрать к себе, а цӀернаш просто власть хьалаьцна йо шайн подчинение. Кхин разница яц шуна цигахь. И церан будущее стратегия ю церан. Цо кхо дуьйцуш долу хабарий вукхара дуьйцург шарин. Царна тӀаьхьаваьлла лаьрчаш дац церан. Оцу гӀазкхаша нарушать деш лелаш ма бу уьш. Церан стратегина тӀаьхьа дара цара. Йо, шаьш ца бевзачарна просто обезьянник еш бу цхьа вовшах реза боцуш сурт хӀиттош кхетайо, а так полностью цхьа тема дӀахьош. Нах Ӏовдал бу моьтту кхана дуй. Бан бу. Да, как будто и цхьа противостояние йолуш санна. Да, уьш ма бу на подсосе Ӏаш, от ФСБ шайн зарплаташ получать деш Ӏаш ма ву, яра а ву. Деньги получает, стаж идёт. Стратегически, методически шаьш лелаш дац, кто что должен говорить. Да, и хьайоьчу методичку за это зарплату получает, зарплату хьайоьчу Ӏаш ма бу уьш. Тот же Закаев, цуьнан гонда берш а бу, Кутаев, Мутаев, важа мила вара догӀу. Князь вацара, Терлоев, Терлоев варий, мила варий? Терлой бохуш цхьа. Председатель Конституционного суда, иза, там, уьш массо а уьш на зарплате Ӏаш ма бу уьш. Полезные идиоты вокруг них там крутятся. Цхьа хӀума леладо боху. Ибрахим, более достоверный хьадис ду хьоьга, после смерти Мухаммада через сколько времени записали Коран, аьлла, цунах лаьцна. Иза вроде Пхьармац йина я Мирона эфир, иза полностью разбирать деш, даг ца догӀу суна цо аьлла. Ну, иза я Мирона вроде полностью разбирать. Бухари гучуваьллера через 220. А Коран через сколько времени дӀаяздина ду, и уже точно ца хаьа суна. Во, во, я знаю, ваша. Я знаю. Со мел а достоверно деза дац, цхьа пӀелг сайтит. Сейчас, вай медленно долу, да, чтоб всем было понятно. Короче, не, короче, да, цой, шуьйра дуьйцур ду вай. Усман, халиф Усман вуй. Сначала был Абу Бакр, Умар, потом Усман. Номер Усман. Мо мея иштта? Им хаар суна, им хаар суна, аса номер багӀе. Номер чего? Через сколько, суна гинарг 25 лет дара, через сколько время после смерти записали? Хьажал, халиф Усман вуй, правительство дӀахӀоьттинчу хенахь, 644 году он правил до 656 год. В этом промежутке он Коран и написал. Ну, точнее, 20 чем-то лет бен ма ца хуьлу. ХӀунда аьлча. Вот. И бааса, ну, он был просто правителем в этих годах, не жил. Ну, если он халифом был, значит, он должен был закончить жизнь халифом. Вот и он закончил. Ну, что это, собар де, собар де, да, 600, какой халифом, когда он был? 644 и 656 год он умер, и правление закончилось. Ну, где-то 12 лет он там, получается, правил. Да. 12 лет он, получается, правил, да? Да. А пророк Мухаммед умер, смотри, дата рождения. Рождения, вот, 570. 570. Вот так. Мел хуьлу, 570-й пророк умер, а Коран написан был, где это у меня? Сейчас надо. 644-й. 100 лет, ну, получается. Где-то 90 с чем-то лет. О, да, тут. И то дега, и Коран дега яздина ма дац, это вот там начали записывать. И дега, да, уже в Египте до 1924 году только его собрали полностью, собрать яздинарг, цо вен бен дац. А цо вен дац, полный нету нигде. Тут официальные Корана данные там записали. Да, часть Корана может Сколько он быть. Ну, тут жил, там есть написано. Коран дега ду хилла полностью хьагайта аьлла, если там есть, покажите Коран, где был полностью написано. Дайна боху, дайна боху. Дац. А ну, дайна это, дайна это уже дӀадолий тӀаккха, дайна бохуш. Значит, его не было. Не, цхьаъ хила дезаш ма дацара, яздеш хилча. Цхьаъ яздина хила дезаш ма дацара, их должно было быть хотя бы распространять деш, завоевание еш. Цига даийтина, кхуза даийтина, Бухара даийтина, Египте даийтина, Осметте даийтина бохуш хила дезаш ма дара уьш. Мичахь ду уьш? И Ташкентехь дерг дуй, всего изначально дӀадохучу хенахь 300, там тоже 353 пергамент хилла, но из них 69 пергамент каким-то образом яйна, короче, тӀаккха на бумаге переписать дина, цигахь полный ца хуьлу. Ле Турция ца хуьлу полный. Цигахь дац. Турция дерг дац полный, цигахь дерг дац полный, Саудия дерг дац полный, Египте дерг дац полный, Англия там ещё есть в Англии. Его они тоже там изучали, по-моему, если не ошибаюсь, а учёные занимались этим. Полный цхьана метта да ма дац уьш. Исправление есть, Бухаре дерг там вообще там стирать деш, тӀехула яздеш, кхинаш яздеш, та яздина хилла, потом сверху и зачеркнуть долуш, тӀехула яздина кхинаш долуш, и там они долго возились, учёные, изучать деш уьш. Исправление там, подтирание там. Массара а изучать дина, лоьхарг. Итальянцаш дина, французаш дина, Нет, там англичанаш дина. Не, несколько там было. Сказки. Турцери, Египтери учёныш, но Сметер учёныш, Бухарарцы, все учёные там изучали, так, и корановед, да, учёныш буй, которые не просто корановеды, которые занимаются полностью изучением его, они занимались моду, худу, там, под ультрафиолет, так, рентген, рентген, еш полностью изучать, ма динца листеш, да, сканировать деш, проверять деш, долго они изучали. Вот цигарнаш масса метте баха боьлхуш, сидели, изучали. Полный, да, цигахь там столько не хватает. Царна юкъахь там и исправление, ши неточность, цхьатерра яздина доцуш, дуккха, дуккха уьш а ю цигахь. С сегодняшним Кораном там половина аятов не совпадает вообще. 29-й. Цу тӀехь и хилчи, Цу тӀехь полностью 114 сура хилчи, сегодняшнему Корану они вообще никаким боком не касаются. Иццехь галло вай. Цигахь дерг хӀун ду хаьий шуна? Массара исследователь, цхьаллиг цхьанна цхьа сверхъестественный цхьа чӀогӀа хӀума ца карийна эс тӀехь. Последнийнаш гӀазкхий бу, они просто сказку сняли, это сказка яра аьлла. Ну, кхеча цхьаллиг цхьамма шайна применять дина дац цигахь, применить дина, жизнь дӀаяхьа хӀума хила а ца хила дер дуй. Они этих людей знали, и потом и Коран тоже знали. Так что иштта ситуация оцу цигахь. Полноценная доцу дер бара сан. Так сколько время получается после смерти Мухаммада записано Коран? Мел хан хуьлу ялла точно хаьий шуна? Так, я скажу, калькулятор хьаэца вайн. Там надо расчёт делать. Отрукул дешлана кхуза. Француз а еша, цхьамма алита, хӀинца представь дайш, да, тӀе ма дайтойла, вай а вай, иштта цхьа язйина хӀума хилла, эс тӀаьхьара дерг хотя бы цхьа аят дац, 4-й сури чуьра, 23-й аят эс тӀехь, вай агӀор язйина хиллехьара дацара и вайна. Хьалийла ма оскорблять дийдара вай гондахь мел долу адамаш. Хьалтокъа дуьтур дацара цара. Шу дайша шайна язйина ма ду ара. Шен нана ма яле, хьан йиша ма яле, хьан йоӀ ма яле бохуш. Значит, цара лелош долу дера язйина шуна бохуш. Дуьтур дацара кхой цара ад. Да, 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 да. И вообще ма дуй сура 4, аят 23, акрошна дайта ма дуй иза. Гойтуш, хьан гойтуш ма дуй, акрошна дайта дуй. Ассаламу алейкум. Всё хорошо. Как это можно убрать? Как это можно добиться? Ничего сложного, чисто. Да. Это могуш ма во, ой, хьо хӀун дуьйцуш ву? Просто язйина ду аьлча, аша иштта шу леладер язйина ара шуна бохуш, имаш шийцар ярх дуй. Иштта леладацахьара язйор яцара бохуш. У меня ответ есть сейчас. Через 74 года после смерти пророка, 74 и 75 в этих годах Къуръан дӀаяздеш. Муха ле собар де, 44 году, 50 году из велла, через Бог ваш, получается, в 44-м только, в 46-м году и в 44-м году он только пришёл к власти уже. Так, берём начало даже, сразу и давать, и чё, там не получается никак. Так, 106 лет получается так, а так получается 96 лет. 94 года, да? Плюс Бухари через 220. Собар дайш Ӏусман цун ма ву шиъ йоӀ ялийна. Оццул ваьхха. Бухари вообще там эла бараш гулдеш ма лелли. Нет, нет, смотрите. Милуй Усман вуй, правитель, это он написал. Так, я хьалоцу. Его правление он написал. Его правление было между 644 и 654, 6 годов. А пророк Мухаммед умер смерти. 550 году, Сабара. Нет. Дата смерти пророка, вот. 632. По-христиански. По-христиански. Уже, ну, это, уже по-христиански и Яц и хиджра, вот, церан года. Ну, хиджра переведи, христианское переведи, так проще будет, вай года сами сравнивать. Не, а с период, когда было после смерти пророка. Вот он умер 632. 600 какой год был? 32 бога. 640. По хиджри ца юьйцуш, по такому году, а дийца, я хӀинцул годаш, я читать дешал. Вот и юкъа хӀинцул годаш. Вот, вот, смотри, пророк Мухаммед умер 632, ну, Вот. А Усман правил 644. 632 по христианскому. Да, конечно. По христианскому календарю. Да. Всё, да. А уже 650, 632 зафиксировали дальше. Так, Усман правил между 644 и 656. В этих годах он потихоньку записывал Коран. Конечно. 632 муха хуьлу, собар де. Уже Мухьаммад пайхамар маца велла боху, 632 ца боху. Боху. 632. Усман муха хуьлу тӀаккха? 644. Не, он правил в этих годах. Не родился, а правил. Усман дӀаваьлла, ва шиъ дӀавала везаш вац, хьал цул хьалха шиъ вала везаш вац. Умара 12 лет правил. Абу Бакр 2 шо. Умар 2 шо, ой, Абу Бакр 2 шо, Умар 12 шо. И получается 14. Умаринаг ма нехала, Путине санна ехала Умаринаг. А, тогда получается после 12 лет, когда пророк Умар, Мухаммад. Дела, Путин албашки ши меттиг дӀахоьцур йолуш тол, Умар цӀа охьаенчу де, хьалха туьгур волуш тол. А, да, 12, от 12 до 24 года. Вот в этих годах. Умариг дӀаяздайтинехь, цо конкретно дӀаяздерг дара халиф. Дара ша до жуьгти синагогашка вахаш Ӏаш волу пайхамар дийна волчу хенахь жуьгти синагогашка лелаш ма ву. Цо законно грамотно яздерг дара, хьо туалет оьхуш беш, чёткий ответ есть, ваша. Право вечек. Хьажа, у меня чёткий ответ сейчас получился. Пророк Мухаммад умер, после 12 лет начали писать Коран и закончили 26 лет, всё, максимум. 12 лет. 23 года до Корана. Со тӀаккха собар де, тӀаккха мичахь ду и, дуй сам и напечатан, цхьана яздина дуй иза, яр ду аьлла хьагайта. Вай последовательность дӀаяздеш ду-кх вай, пророк Мухаммад умер. Да, цо это бо, в то время яздина Къуръан мичахь ду боху оьгӀаз. А, это да, Аллаху а'лам. А почёт, и цхьа почёт можешь выкинуть, если яздина цхьана гуш дац, Ӏадиллан дац, чтобы могли проверить, очара яздина дуй дац, если проверить его не могут, значит, никогда нет. Никогда. Это при этом, видишь, это, а то мало, Бухарис бохуш вац, уж мила вара халиф, цхьа хинагар вара цигахь и цо яздайтина, ну, 200 лет даьлча. Первый яздинарш дац, 200 лет яздина дац уьш. Бухарис 220 лет даьлча, хьалха водолин ду. Он только начал, через 220 только начал. Вы путаете хадисы и Коран. Это не ХӀара хьадис тӀехь бусалба дин да ма дац. А Корана у тебя нету, Корана у тебя нету. Мича цу хенахь хилла Коран мича ду? Дац, мы ничего не путаем. Если его нету, да, путать деш дац как раз таки. Француз, самый абсурд хӀун ю хаьий? ХӀара хьадис тӀехь даьхча 90% бусалба дин дӀа ма до, и аяташ вообще никад ма яц. Цу аяташа йолуш бешаш ма бац. Ахь церан срок жизни считать яр дӀадолуш ма дац иза. 14 лет, вукхун ваша столько-то прожил, а я дагара 12, тот и 25 лет бохуш хилча, дӀадолуш ма дац иза, получается. Там нету, яздинарг дац, Ӏадиллан нету ничего. И не было его. Хиллехьара, он должен был до цу меттехь завоевать йинча цигахь хила дезаш дара, шай цигахь хила дезаш дара. Издательство Бадр, город Каир аьлла, охьадиллича санна бан, 1924 год, полный сборник Корана. Ну, видите, хан мел йолу, они какие-то сунны перечисляли в Коран, да, это вот. Иш ма яц Коран, цхьа сунны, не в сунны. Коран чисто аяты, суры, аяты. Всё. Коран трогать дан йиш йолуш дац. Кхаьрга а вайн тахана по факту 500, 300 лет долуш Коран дац, полный целый сборник хьагайта. ТӀо-тӀо переписывать, боланаш дӀайиъча тӀо шайн каьхиг язош. Кхетий, цхьа хӀумаш ю меркӀал Ӏуьттуш. Собар де, алло, 29-й. На полном серьёзе, шу тхо Аллахо даийтина долу дин, иштта тӀо дӀайиъ, болан дӀайиъ тӀо шайн каьхиг язош. Иштта ор тхо меркӀал Ӏотта эхь ца хета шуна. И хӀун къамел ду? Аллахо ларвеш дацара, тхуна-м и хӀуллаг юьтуш ма дара шу. Аллахо цхьа хьаьлка. Уху, цхьа хьаьлка меттах йоккхуш. У, цхьа хьаьлка меттах йоккхуьйтур яц. Представь, де, туьйранаш дуьйцуш, Ӏаш ю шаьш, шайн каьхиг лелийна, окхара чу ака, газо дӀадиъний, хӀун динча, Аллахо отменить, аннулировать дина бохуш. Представь, де, вообще беш бац хӀара Ӏарбой хӀокхо. ХӀунда аьлча цара лелош ма дац, цара шайн лайшка леладойтуш ду. ХӀорша бакъала Аллахо лардеш ду, цхьа тӀе а хӀоьттина, цхьа сторож хилла, и книгаш ларвеш, Дела ву моьттуш ю придуркаш. Халиф, тӀаккха вай конституци поправка йина, ахьа яьлла идейга вай, кхин цхьа, кхидӀа, цхьа депутаташ. Они знают, что Коран, Сунне написано, что Атеист ма ву, ему наплевать, цу чохь дерг бакъ дала дац, он срать хотел на этот Коран. Хьала а ваьлла, тӀе бехлур вара кхин. Там же написано, что это, мусульманин не должен жить в кафирской стране. Француз, цунна наплевать ду цунна, нохчашна хӀоттош ду цара бусалба дин шу, тӀаккха кхеташ дац, царна дац цунна, нохчашна лайш буй шайн покорившийся. Цаьрга леладойтуш ду цара, хӀинца дуьйцуш ма ву со вега. Ӏарбой беш бац. То ара атеист ма ву, мила ву, по ЦК КПСС, атеист. Идиго насрать на эту идеологию, на этот Коран, на всё. Это вайга леладайта, вайн просто шен копейка кхуссаг яздина цо вай конституци чу. Цунна ахча делла и дийриг. Он цо бесплатно дина моч ву. Француз, ша и дош дац, ислам покорился боху ду, дуй? Покориться дина а дина, тӀаккха жизья йоккхуш яц хьуьгара. ХӀинца ша дӀадала дай, ламаз дай, закат ло, хьажий цӀа гӀо, марха кхаба аьлла, ты уже покорился, дуй? ТӀаккха юха иман чу дуьллу цара хьуна, ялх столпов ю аьлла. Верит в Бога, верит в пророков, верит в рай, при определении и за верит ангелов, ялх хӀума чу дуьллу хьуна цара, и верит, что жужахь тӀе ялсамани ю аьлла. ТӀаккха всё, покорился. Иштта нислуш ду. Ша дош дуй ислам, покорился боху ду. А, конечно, автоматом, а халиф ву, он определяет, а марха маца кхобур ду, тахана кхобур ду, или кхана дӀадолор ду марханаш, дӀаса Сирия тӀом балахь, вперёд туда, аьлла дац, дӀа гӀусвар бу, там вам рай будет, аьлла дуй. Хотя никто не видел и не знает, хӀун рай ю и, только слова дуй. Иштта положение ю чохь. Цуьлличу надан не твоё дело, кто пойдёт, не пойдёт на джихад бахар цо. Иштта положение Ӏаш бу уьш. Вай дӀахьежош ду. Шайн метта дац, шайн разборкаш. Шайн игра дац, уьш игра ловш ма бай. Принц бу тысячами дукха цигахь. Принц уже оццул дукха гулбелла эзаршка. Они не идут туда. 24 тысячи голов бу-кх уьш, которые живут на горбу вот этого всего 500 миллионов. Я шаьш покорить бинарш буй, лайш бина болу, церан дукъ тӀехь. Плюс считай, добровольный мусульман шу шаьш бохуш лелаш яц, вообще Ӏарбой шайн тӀекхача йиш йоцуш, бесплатно рабство йогӀун йолу. Плюс миллиард. Представь, да, иш? 500 миллион тӀе плюс миллиард ю шуна. Йода а йоьдуш, цига дан охьа а Ӏаш дебилаш. ТӀулган мотт хьокхург 10 тысяч, 7 тысяч, 5 тысяч евро охьадуьллуш. До того йоккха дебил хила ца еза. ЧӀогӀа хьаьвзина машен ю, оцу машен тӀе номер яц, машен ю чӀогӀаниг, цу тӀе миллионаш луш номер оьцуш ю. А плюс для прикола 7 дней ду, ворхӀ де ду кӀирнахь, разный цвет йолуш машен ю, именно оцу денахь и машен хьокхуш. Просто шаьш кхин хӀун дийр ду ца хууш дуй, оцу ахчан юкъа бахана дац. Цундела Муха хӀу де, пасунне муз маге дуьйга ца деш ву, музаммамс юхуш хилла, шен цӀе халат юхий, суьрма хьокхий, гуттар дуьйхьа, йиъ чӀабай дуьйхьа, на особый день дуьйхьа. Ша вообще чӀогӀа ша тухушиг волу, йиъ чӀабай дуьйхьа. ХӀара тӀекхача яьлча бен зуда ю, таг ю ца хууш, хӀара а леллах цига. Музаммами суннатехь ву. А цара бохург дина болу Афганистанчу мацаллеш шайн бераш дӀадухкуш бу. Церан дин ХӀа, даде, хьайгара хӀумаш ма дийца, иш Аллахо зуьйш бу. Хьуна хаьий, Аллах так испытывает. Насильник, маньяк, испытательщик ма вара, ара хренов дуьйхьа. Это ара. Изобретатель. Иштта испытать бо цо уьш. А Ӏарбой цо уьш ара испытать дан йиш яц. Музаммамид и цуннаш ма бу, къурайшич, хашимич. Круче, чем къурайшит, хашимит, вас не будет, бохуш, хӀокху вай лулахой ма ю, царна йохкаелла Ӏаш. Это. Цундела царна уьш ца бо Аллахо испытать. Цара Аллаха на одном месте, они Аллаха вертели. Это уьш тӀе волан, уьш тхьайзош бу цара Аллаха шайн цхьа меттехь. Уьш испытать бо ца ваьа Аллах цара. Царна цец воккхур ма вуй цара. Къурайшич испытать беш гинийла цо? Ма мел хан ю къурайшич испытать беш бац. Цундела боху, цара хӀунда соьга дуьйцу, они Аллаха на одном месте вертели. ХӀунда цаьргахь миллиардаш хӀу ду. Цара Аллаха дӀабошур бу. Путинс бохуш болу, Бен Салманс. Просто ойла йо, цунна хӀун дийр ду. Путинс кач дийр. Нохчийн къоман тӀехӀуттий, дӀаса йистхилац, тец йоккхур ю котам аьлла. Кхин гӀийкъа дӀа ма ца элира Аллахо. Это, если нужно, Аллахе дӀабошур бу ша бохуш. Это ши парс дӀасабоху. Цхьа метр бен вац Путин. Нера а Ӏийркхира, хӀинца Ӏаш ву. Трампе заказ ца гира хьуна, йолах тӀетехкина вараш, вадаха меш лесташ. Или ширенга дагӀиттина ширед. Тоже дон. Значение йолушум дон, Трамп чекхволчунах. Дег юккъа савода иштта лелабайтар иштта дац, коьрташ лесташ. Меш лесташ. А, шу цунах нийса ца кхетта, шаьш, педофилы суннатехь ду бохург ма дара, эшап Трамп иштта йолуш йолу, шайн пайхамар хилла хьуна, иштта ца долчунца, уьш буй хьакъ. Иштта нормально догӀун тхо кхузахь аьлла, хоуьйтуш бара уьш. Кхин маьӀна цуьнан да дац. Кхин хӀун маьӀна далор ду аца? Ас бакъала боху, ас бакъала боху, шайн нормально аса боху, халиф. Кхин маьӀна коьртачу деана ма дац. Кхин хӀун маьӀна догӀур ду, ойла е айхьа. Лестоьчу меш хьажа метте хьуна со. Бераш ду да арадаьхна. Я понимаю, так, гуреш бац хадо, ялсаманехь буьйцуш болу. Уьш баьхна, со кхетар цига. Бераш ду-кх арадаьхна, педофил пайхамар лелла-кх иштта бераш туьйсуш. Оцу буй хьакъ ма хилли, Аллахе, свинка Пеппа. Представь, дайша, хӀокху дуьнен тӀехь муьлхачу къоман хьалха, муьлхачу динан хьалха дӀабийца деши санна кхетам болу нохчи бац. Уьш ю-кх педофил яц, иза защищать еш. Представь, багара чопаш йоьхуш. День и ночь. А шу дайша хӀу хуьлу? Шу дайша тептар. Нохчи мотт буьйцуш, хӀета шайн дайша хӀуманах бела буьйцуш. Оцу тобар, а нохчи мотт буьйцурх. Со вообще вешан ма вац, хьо санна йолу нохчочунах. Дера вац. Дера вац. Шуна ца го, чохь сакхташ лоьхуш. Нохчий, хӀу деда, хӀу ду шуна, къона хилла чохь. Хьан да стаг хилла, цо дуьйцур ма дара вай цу чохь хӀу ду. Аьлча тӀаккха а вонаг хуьлу. Шайн зударий хӀиттабан ца лаьа кхарна иштта пайхамарга, дин тӀеэцийта пайхамар веача иштта, эшкал тӀебохуьйтуш. Аят дуй? Цу бухахь шен нана, шен йиша, шен хӀусамнана, шен йоӀ. Цигахь уьш, иштта хаза ца хуьлий? Халиф, оцу накъосто цу тӀе яздинехь ша реза ма бара оцу первый. Не, шен нана уьстагӀ тӀе кхаьчча, чу скорость юха йолу цигахь, ца бара шен нана уьстагӀ тӀе кхаьчча, уьш ма дийца бара. Дийца дера. Дин хьадохуш баьхкина, Дербенте, уллера юьртахь Ӏаш бу кхунна наний, кхунна ша болу зударий, хӀара кхеран цхьа кхо-виъ шичи ву цигахь, вуьштанахь богӀун бу охоте богӀунехь я тӀом бан богӀунехь. ХӀара кхо де диллийтина. Цхьа дац сразу, уппах ца воккхуш. Хьажа, хьуна истори хаьий, бусулба. Абак, и чу веача дуьйна да, хӀун дохуш, и нормально адам хиллехь, цуьнга дуьйцур ма дара, вайн хаа ма хаьа, и Ӏоттавеана ву нохчи, цхьана хӀуманах вешаш вацара, дӀавоьдучун цо хаа хаийтара. Иза бакъ ду. Ну, цуьнга хӀун дуьйцур ду? Сам ца вевза ош, хьан чу вевза. Им нохчи яц, нохчи я ма яц. Дела воккхура яц. ЦӀахь хьал ца кхийнехь, акцент. Акцент ца йоккху вайн. Сталинс до нохчи къам арадаьккхинчун дуьйна чух яцара бамба боху, старый педофил ю йоху чу лелхаш йолу. И ублюдок НКВДшный. Это КГБшный. Вай къам арадоккхучун полный участие ю, баба буй хьакъ. Иштта дац, юха хилчи, тахана мел вега ош царах ведда хьавеана вай, и меллаг хьан тӀе а лаьцна. Иштта йисана ма йий ош вайн юкъе, кхетий? Иштта вай хӀокху мостагӀчо тӀехь дуьйцуш ду кхин, Абак. МостагӀа вуй, нохчи къоман мостагӀа. Цо мила варий вай, до цар Север Африки йий, цар цигахь дӀакъажира кхин, Пригожинста дӀа а вотан, дӀаваккхийтара кхин. ХӀун яра цуьнан цӀий? И доккха гайден, лысый ублюдок. Пропагандист яцара, брат вот этого Дугина. Гайдар Джамаль. Эца ублюдоко ша хьадуьйцуш ду-кх нохчий, именно. И полностью къаьмнашах, царийшах, эца халифашах, эца ублюдкашах, тираншах уьдуш болу нах нохчий болу бохуш дуьйцуш, мостагӀчо тӀехь дуьйцуш. ХӀорш бераш бац, представь, де. Юха хӀорш шаьш нохчий ю аьлла бо. ХӀокхо нохчий мотт. Ду, чай молуш Ӏийр дуй шу, чу ловр дуй шу? Я, хаза дика Ӏийр шу. Хаза Ӏий. ТӀетаӀе хӀинца. ХӀинца шу тӀетаӀайо хан тӀекхаьчча. Нохчий цӀа боху хан ю, шу тӀетаӀайо хан ю тӀекхочий. Давай, манаткаш собрать е, что ли? Дика Ӏий, дика Ӏий, 44-й годехь дуьйна да, и чохь ду-кх шу. Дика тоьар дац иццал йиъча, мелча. Хьала а долу, тӀе бехдала ма ца оьшу шаьш, шаьш тӀедетан текха тӀе. ТӀетаӀе хӀинца. Всё, дило до, Дербентехь ю шуна шу. 800 лет долуш маьждиг ю шуна шу, 300 наложниц дӀалуш, шу дайша как раз таки Ӏийна шуна. 150 лет царна дуьхьал лет, цул тӀаьхьа персидский, османский, массарна дуьхьал лет. Тхо дайша цхьа а хӀума тӀе ца лаьцна. Это, как раз таки нис аш буьйцуш болу шу дайша лаьцна и 300 йоӀ саг дӀалуш Ӏийна шу. ДӀайило шайн Дербенте дӀа а вай, цигахь шайн 40 штук асхьаб ю шуна офицер, тхо вари дайша завалить дина. Церан тӀулгаш тӀе ма йоккхуш, цигахь Ӏе, цигахь ракам хуьттуш, еза меттиг ю шуна. Цхьа хӀума билгалдаккха лаьара со, тогӀар непонятка яра сан, да, цу. Цхьа учёный, так назовём, учёный арабской цивилизации. Он, цо хӀун бахара, велавелча дуй, улыбка это как бы садакъа бохуш дац, бесплатно, ца сагӀана хӀума луш санна бах. Со ву-кх арабский учёный. Со ву-кх арабский учёный. Наложницан, и зударшан, и хӀума ялар ду кхерам, са кхаънахь бу, эрскан буйсан кхаънахь сагӀана хӀума кховдийш. А, вела ма, а, серьёзно бохуш ду. Дера ду-кх, чӀогӀа доккху, са доккхуш ву, кхара жӀаьле болх бина. Это, мотта дон, ради чужих интересов лелаш ву, кхета. Дера-кх, и бусалба дин чохь долуш ду-кх. Да, кегаделла, мел хаза ду, ха? Нийса бан, ду, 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 теша со. Со хӀун ала аьлча вай цхьамма? Улыбка лаьцна. Тора, я подумал, я хазахар ву со, да. Хазахар ву со, нана юкъа дӀа а хӀоьттина, просто вуьйла а вуьйлуш, да, бохуш, да. А пайхамар муха ву хьалха цергаш йоцуш, хьалха цхьа а церг йоцуш, пайхамар муха ву, цергаш тоьхна бух ма яхи, 3000 ангелов дӀа а беш, пайхамаре цергашех дӀа ма боху уьш. Со хӀун алочу, без повода вуьйлуш верг саг Ӏовдал ца лору аьлла дац, дагахь и аьлла, да, вахар вуьйш пал бу аьлла. Да, повод хила ца еза вуьйла волу адам. Кхетий, а хӀорш это как садака бан. Собар де, собар де, хӀокхахь повод хетий хьуна, ела, ас хӀинца пайхамар мичахь вуьйлуш ву гойту хьуна, собар де. Улыбка без причины, повод, не, улыбка без причины, модарец. Смех, не, смех без причины признак дурачины. Дурачины, да. Ас хӀинца гойту хьуна. Собар де, хьадис доьшу со пайхамар шен гӀуллакх долуш доцучохь вуьйлуш, ас хӀинца гойту хьуна. Дебил ма хилира, йоккха. ХӀокхо просто дона, нехан зуда яц цо шега, дебил бара, къанвелла, гӀуллакх таг вай, маж яр, муха воккхо ас аьлча. Приходчик муха тухуш вара. ХӀокхо дона, кувшин чу чиш туьйли, буьйсанна ша буьйса кхочу, аравала ца ваьхьа, чу чиш туьйли тухуш хилла приход. Дукха доцуш. Так. Ара выход по большой нужде ю массо а дӀахӀуттуш, собар де, ла. Ара хӀоттош ма вацара со. Иштта лер дӀадоккхий. Ара сала бо, мудак ву. Воккханиг воккхаве аьлла, да, цхьа а глава фатва яц баьхьарг дора. Представь де, воккха пайхамар хӀун деш вахьа? Умму Сулайм яц? Цо боху. О, чоьш алё 29-й, шо коьртан дика вуй, къанвелла таган ша нах муха баа бо аьлча, пайхамарс приход муха туху хьовсаш. Дика-дика даьти суна. Так, приход тухуш дика лахьийса. Ош уже дагахь лаьтташ лаьцна суна шен Давида стихотворение санна. И велар после ухода дарий цунна церг яьккхинчул тӀаьхьа. Церг яьккхинчул тӀаьхьа муха велар багахь ах цергаш йоцуш? Собар де, синкой. Собар де. Так, хӀара маж яьлла бохург ду, хӀара ца деза, вай деш. Так, шен Давида дисар шуш дагахь, номерш дагахь латто, маста хуьлу аьлла, дерьмо яц, вонючий арабский. Так. Собар де. А, вот, хьажа. Книга о кормлении грудью. Хадиси 1444. Сахих Муслим ду шуна ара шу, достоверно ду, дац, и шаьш разбираться дийр ду шу в этом дерьме. 4470 цу юкъа деш ду шуна ара. Кормление груди взрослого. Воккханиг моккха муха веза, объяснять деш ву шу пайхамар. Педофил. 1453. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к пророку и сказала: „О, посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам“». И маца заходит, ас шуьга дийцар шуна, жӀаьле болх беш, важа ваво, чу гӀовгӀаш хилла. Это ваво, тӀехӀуттуш. Это шадерг хьагуш ма ду кхана, чойл Санта-Барбара яц дӀайоьдуш йолу. ХӀокхара наложникаш жим бер ду, жим бер ду и чу дохуш дерг. Жим бер ду. Вай, мичу хӀокхахь кхидӀа дӀадоьшуш, къанвелла воккха стаг вара, маж яьлла, мича бу, собар де, вац де, хӀокхахь название ма ю, кормление грудью взрослого, дац дера. ЛадогӀа, важа а де, хьо кхетийта важа а далор ду хьуна, дан де. 1453. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к пророку и сказала: „О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам“. Пророк сказал: „Покорми его грудным молоком“», хӀара кад бийцинарг ду шуна Салахьс. Кхузахь кад бу бац, хӀинца шаьш тӀехкхойр ду шу. Она ответила: „Как мне покормить его грудным молоком, ведь он взрослый мужчина“», боху, дан де. Тогда посланник Аллаха улыбнулся и сказал: «Приход, я знаю, что он взрослый мужчина». Представь, это, приход, къанвелла стаг ша муха ваккхо боху хӀокхахь яздина, ведь он взрослый мужчина, как я его покормлю грудным молоком, аьлча, пайхамар приход дӀавахна. ХӀинца хӀокхунна маж яьлла хилара, хӀокху Салахьс цхьа воккханиг вакхий аьлли, маж яьллиг вакхий аьлли бохуш, цхьа вай типа, чохь дуьйцуш долу, вай цӀог дойуш деш деш ма дарий Салахьс. ХӀокху вай цӀог дойуш верг мила вайна дӀагойтуш ду нахана. Так, Сабаделга. Борода гой шуна. А, вот Борода карийна шуна. Сообщается со слов Зайнаб бинт Умм Сулейм, что Умм Сулейм, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы не хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Аьлла, хӀорш вовшах Ӏуьттуш боцуш ду. Уьш бац, кхиной бац, вовшах Ӏоьртиг, эггаш Ӏуьттуш боцуш, иза базара ловш. Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О, посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». И посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Кад буьйций хьовсалаш хӀу ю аьлла, запомнить делаш, Салас кад чу Ӏаяьккхина, цигахь хилла вац бохуш иштта. ЙогӀуьйтуш вара кхара, нохча Ӏовдал ма хета Салахьа, бида хьожа йогӀу, суьйли ма и Салахь. Она сказала: «У него же растёт борода», боху, да-да. Кхетий, догӀа, взрослый мужчина, здоров. Кхуза уже борода йолуш. Кхетий? Представь, да? Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я накормила, как я это сделала, то есть я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Иштта хаза дахала хӀорш. Это, хӀорш хӀинца кхоккха ю, дӀагайта ю, Салахь, пуччуьйчу, представь, да? Нохчий канал тӀехьена. Со экран тӀехь ду моч деш, шуна ла, дӀа а хӀоттина дуьйш, шуна сайгара хӀумаш дуьйш, цу. А, бардо, ас хӀинца до, чу кхуссий. Ну, хӀун деза, гӀад амал энар, ю, деш. И кад ма буьйцу цара массара, и цхьана меттехь Ӏахбина ма бац, и шайгара тафсир шуна тӀе шуьца нах, и кад буьйцуш. Халиф, ас деш шай, асан цундела багӀий, бер чудогӀуш хилча, вукхуьнан хала хӀунда хетар ду, чохь мажжал накъосто гуш, тӀаккха вукхуьнан эхь хета, ситуаци а цара юьйцуш. Салахьс бер ду ма бахара. И хӀорш эхь шайн жӀаьле болх беш, важа тӀехуьттуш ву, да-да, важа шайн жӀаьле болх беш, тӀехӀутту йоккхуьйра. Момент йохо вукхо, там маста яц вукхун, короче, юкъара вийла. ТӀаьхьара, короче, тӀаьхьара ваккхарч вукхо бахьанаш лаьхча, пайхамарс иштта реза воцуш хуьлу чу ваьлча, короче, шаьш жӀаьле болх беш, ма-дарра дийцча, и ма дуй кхузахь дерг, хӀокхара дӀадаьккхина и ах. ХӀара шиъ шаьш жӀаьле болх беш ду чу чохь, да-да. Чу важа ван волу, чу волу боху тӀаккха. ХӀокхунна, короче, маста дӀайолу, короче, реза воцуш хуьлу. Я ли вижу по лицу Абу Хузайфы, что он недоволен. ХӀокхо, короче, Ӏаьлан вакхве, короче. Шайн эшкал тӀе бохуьйту аьлла. О, до маьнги кӀел тоьттуш дакъий долуш, хьуна ца хаьа, бер делла долу, бер маьнги кӀел а тоьттуш, жӀаьле болх бечара, чохь дийна верг ловзор вуй, да-да. Да-да, дийна верг ловзор вуй, велларг ца ловзош волу. Дера вац. Кхин хьекъал долуш нах бу уьш. Халиф, кхин хьекъал бу церан. Нохча Ӏовдал хилча, хьекъал долуш бара Ӏарбой. ХӀокхахь вайнца вайгара дуьйцу аьллита. Так, 54,70 дара или 57. Короче, суна ца до, со бада, иштта аьлча хӀокху дац, дӀадеша деза. Вайгахь любой калибр да ма дуй уьш. И талхьал юхуш ву. Вайгахь шайга ма ю. 54, Сахих Бухари, Муслим сборникаш чу ду шуна. Сообщается, что Анас, хӀара ву мошдинарг, Ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: «В своё время у Абу Тальхи заболел сын», боху. А когда Абу Тальхи не было дома, он умер. ДӀавелла важа. Вернувшись, Абу Тальха спросил: «Как мой сын?» Умм Сулейм, хӀара ю шуна цу бидуъо, мать ребёнка, сказала, ладогӀалаш, мать ребёнка боху, кху уже кхета дешан шу скобка, а цунна зуда яц шуна цхьа а окхо, ну, хьа а лаьцна, цхьа а яьллина, инкубатор санна бераш охьадойтуш наложница ю шуна. Сейчас он более спокоен, чем раньше, и подала ему ужин, аьлла. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость. После чего она сказала, шайн гӀуллакх дина болчу, жӀаьле болх бина болчу боху, мохь баийтина: «Похороните ребёнка!» Кхета, шен дӀайижина кхош иза аьлла. Короче, цицка дац, да-да, цицка делча муха дара чохь? А я Ӏуьйранна да, дуьалли да, лаьтта дуьалли цицка. Короче, похороните ребёнка, вайн нус дӀайижина. На утро Абу Тальхи оп ладогӀалаш, хӀокху хӀара ю самое важное, хӀокху хӀара шимма яри, Санта-Барбаран тӀохал дӀаяра суна. Пайхамарс хӀун боху хьовсийша, Ӏуьйранна ша волчу шен кӀант велла аьлла веанчуьнга хӀун боху хьовсуш. На утро Абу Тальха пришёл к посланнику Аллаха и сказал, и рассказал ему обо всём, то есть. Посланник Аллаха спросил, хӀокхо хӀун хоьттуш ду хьовсийша? Вы провели эту ночь вместе? Санта-Барбара йира я шимма боху пайхамаро. Представь, да, шен кӀант велла шен аьлла, веана волу неӀара таг вац, жима бер делла шен аьлла. Цуьнга шпили-вили йира я шимма боху зудчунна, сан нормально буьйса муха яьккхи я шимма? Абу Тальхи сказал, да, боху, чӀогӀа дика Ӏийра тхо шен. И посланник Аллаха сказал, о Аллах, благослови их, аьлла боху кхо. Представь, да? Дика дина, жӀаьле боху, хӀокху шимма. Дакъа маьнги кӀел а теттина, жӀаьле боху бина аьлла. Короче, благословить бе аьлла хӀокху Аллахе. Впоследствии Умму Сулайм, радияллаху анхьа, мальчике боху, Анас сказал, хӀара Анас чӀогӀа нийса волу, Абу Тальхи сказал мне, отнеси его к пророку, послав вместе с ним несколько фиников. ХӀокху хьажалахь, будущее хууш верг гучуволуш хьуна хӀокхахь. То есть, хӀокху хьажа, да-да, будущее хууш верг вара. Послав вместе с ним несколько фиников боху. Пророк спросил, есть ли с ним что-нибудь? ХӀокхунна хаа дезаш дац цуьнан царна финикаш? Алло, 29-й гараж. Будущее, хӀунда дуьне маца духур ду хууш хиллий, хӀунда динга пустыня, хӀунда динга будет зелёной аьллий, хӀунда Даджал вогӀур ву аьллий, шу дебил, шу коьртана дика а йий шу? ХӀокхахь шу пайхамарна финикаш яйтиний ма ца хаьа, шен царна шен заманахь бехаш болу нах бац, цаьрца берца финикаш яйтиний ца хаьа шу пайхамарна. Это шу, хӀорш дукха ю шуна хӀара моменташ. Послав с ним несколько фиников, пророк спросил, есть ли с ними что-нибудь? Он сказал, да, финики. Тогда пророк взял, разжевал, достал разжеванный финик изо рта и положил его в рот младенцу и назвал его Абдуллахом. Представь, хӀинца дуьнен тӀехь долу белаш, багара, ше диларш яц ше, цергаш хуьлу шуна, хаа ма хаьа, я та шортта ни хрена йоций. КӀега тӀулгаш хьоьжуш волу стаг цергаш хуьлур ю яц вайн, прекрасно хууш ду. Ӏарччара багахь и дерьмо Ӏийша-Ӏийшина, таӀанас беран бага йоьллина хӀинца дуьнен тӀехь ду. Представь, да, просто ойла еш ву бидан. Халиф, и хаза дан гӀерташ цара кхин хӀун дина хаьий хьуна? Кхин чуть дальше яхийтина цара. И цхьана стагана гира баха гӀенахь, и велла волу Ӏабдулла вац, цуьнан ворхӀ кӀант вара баха, уьш берриге хьафизаш бара баха, Къуръан дагахь хууш. Хаза деш дуй, и кхидӀа дальше. Иштта и хӀума до цара. Бакъдерг аьлча, Ӏарбошна дика хаьа пича бакъдерг ала деза. ЧӀогӀа бизнес йина цара эцна, дика пича бу цара. Кхе пайхамар ю, ма ю иштта пучаш биттина, дӀайогӀун бу йо хьакъ. Ублюдок. Бусурба дин даьржачу хенахь, в основном, хьол цхьа недоразвитый нахана юккъехь даьржина ду иза. То есть это прижилось там. Вот христиане, они выбрались из этой клоаки, развитых стран, шолш баха вахойшна уж. А мусульманские страны преимущественно, они из этого не выбрались. Особенно где, ну, правят вот местные мусульманаш хуьлуш, алавиташ хуьлуш, кхин хуьлуш. Саудия, допустим, цигахь напополам ду, американцы с этой семьей Саудов. Цигахь цундела более-менее там можно жить. А из же нефть долуш йолу там всякие Сирии, Ираки, там нищета, там бьём мел дерг, рабство, воровство, зудабераш лаьцна ду, нах лаьцна бу, любой хӀума хьа а ду. Цхьа институт прав человека яц. И Аллахе пурбанца дац аьлла, бух бала белла? Да. Юха кхин а цхьа отмазка ма ю, вай водал дела, Дала вайна иштта Ӏазап до, нохчий проиграть. А, Дала бу, Аллахс, Аллахо нохчий эша хӀума байтина, Ӏибадат кӀезиг дина дела. Хорошо. А вообще Ӏибадат деш боцуш болу. Вообще Ӏибадат деш боцуш болу оьрсашка толам хӀума баккхийтина тӀаккха? Оьрси бита 25 тысяч, арабский шейх, принц ма ца бо цо испытать. Они вертят Аллаха на одном месте. Трррр, бохуш, тӀе а ваьлла, хьийзош бу цара Аллах. Вообще, испытать ма Ас хӀунда ца бо цо? Иза галваьлла. ХӀинца Рустамс, Рустам хьалател, суна хаьа стопроцентно. Хьуна ца хаьа, Дуьне вайн делла дац, керист нахана делла ду, вайн делла эхарт ду. Не, суна арабский шайх бен Салман цара иштта цхьана метте тӀе ван хьийзош гуш ву суна цара, Аллах. Пайхамар ван лелийнарг, ца лелийнарг лелош бу-кх уьш цунна тӀехь. Уьш хӀунда ца бо цо испытать? Саудиш шан цхьаллиг цхьаьна ца делла-кх и даже американчунна. Саудиш буй, царна по 200, по 500, по 2000 зударий болуш. Шайн массеран Ассаламу алайкум. цӀенош ду. Хазий со, хазий. Салам до, салам хьаэцам. Цхьа бусалба стаг ву, чо салам хьаэца. Ва алайкум, ва алайкум. Ва алайкум салам. Аха, кхетта ван бусалба стаг вац, кхетий со. Хаттар дан магар дарий? Хаттар дан магар дарий? Бисмиллах, бисмиллах. Рустам, ахь хаттар далле, ахь Ӏарбошка салам делча дац, ахь салам алайкум ва рахматуллахи аьлча, хьоьга наггахь иштта эр ду, салам аьлла. Хьан эр ду? Хьан эр ду? Ӏарбош, Ӏарбош. Ой, шайн бетан дац, и кхо, да, да, пошли нахуй. Ӏарбош лу дигӀуш вац. Астагфирулла. Рустам, хьо вообще опасный. Рустам, шо маьждиг чуьра веана, ну, прямой. А, сразу шахадат дина, ши ракат суннат ламаз дан мегар ду, сразу дӀа оьцур ву цара шайна. Прямиком из мечети вайна хьакхийчи. Нахана юкъа дуьххьара ваьлла ву те, Рустам? О, баккхийкха, ламаз эци, юха хьа а волий, на карантин волу, на первый раз прощаем, бо. Да, ламаз эци, юха. Я вокх артист, ла. Ламаз эцаш, куьг до. Тхо хьалха цхьа болх бан даханчу хенахь цигахь цхьа стаг вара, ему было лет 45, 50. Цхьа дукха хууш вацара иза. ТӀаккха тхо ша тӀераш ламазаш деш дара, а иза цхьа шен при коммунизме кхиъна волуш, он это не разделял, но иштта, тхох отрываться от коллектива он не хотел. ТӀаккха иштта ламаз хаахь ца хаахь дора цо. И ахь буьйсанна кхоъ даьлча, и тахкавина самавала, Ӏуьйра ламаз хаьа хила аьлча цуьнга, ламаз карахь хуьлура-кх цуьнга доцца дийцича. Цкъа а никогда в жизни оцу кхаа-биъ беттан юкъахь цо ламаз оьцуш гина дацара-кх цхьана а дена. Ламаз карахь ду аьлча, ду, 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 олий, улле дӀагӀуттара-кх иза. Пайхамарский утруждаться деш ма ца ламаз оьцуш, кхо тӀулг токкхий, дӀавоьдуш ма хилла там, ламаз керахь долуш. Оша ахьадиса уггар хьекъал долуш ма хилла. Хилча хир ду, хьагарехь. И Ӏарбой бовза болабелла моьтту суна нохчашна. Не, оцу чу бо, гинийшин со дог эта гуду гӀашин, ца бела буйлуш, да, ца сет веми. Окка, валар висар ю, а ца хӀума дуьйцуш, ца нах бу овшкха, ша ницкъ кхочуш кепар ца, хӀара бид бац, оцу чохь болу. А нах, да, хӀара хӀу ю вообще нохчийн ван, йийца, хӀара хӀу пайхамар ю аша тхуна хьаялийнарг? ХӀара хӀу нохчи хӀу бусалба бу, хӀа иштта бусалба, цомца ва цӀа, пхи ламаз маьждигехь деш, ас задним числом юха оьцу со бусалба хилар. Дела воккхалур оьцу, цӀа а ца хилла. Ча хьа йогӀу, ча? ХӀуне адин тӀех шу, хӀуне адин кӀон хӀалле хӀу ду, шу нохчи хӀума хӀуне. А сабар де, хьан ерза, хьуна хаьа де, нохчи мотт буьйцу яц, ублюдок, аьлча, тӀаккха вонаг хуьлу. Хьо, и хӀу къамел ду, шу нохчаллехь хӀу ду? Хьан проблема ю-кх хьуна ца хаьа, хьо таг ца хилар, хьо кхиънарг таг ца хилар, церан проблемаш ю уьш. Нохчийн проблемаш яц, хьан личный, хьан бытовой, хьан чуьра проблемаш ю уьш, хьан чохь цхьа а таг ца хилар, тхо бехк ма бац. Но Дела вазалора, хӀара хьо, хӀара боьрша доцу хӀума, таханлера болу вай цхьамма адамо, кхин цхьа жимма а кхетам болу, цхьамма дас, цхьамма кӀанта, цхьамма дас, ден вашас, ден дас, цхьаммо къобалдеш доций ма хаьа вайна. Цу хенахь мегаш хилла, Вай гинца де ма ца бохий бо. Аш цӀога хьийзар ма ца, собар де, хьан де де, пайхамар вай цхьацабаш лелиний, лелин. ДӀаелла хӀумаш лелинаш муьлш хилахь. И ца аьлла локху шуьга. Шу хӀун нохчий ю тӀаккха? Собар де, алло, 29, и хӀун къамел ду? Нехан зударий сий тӀе кхийча дерг хӀун нохчий ю? Нуьцкъала охьа а бетташ, нехан зударий, и хӀун къамел ду? Хьаъ лелийнехь бара, иштта долу бераца юьйш ерг, дӀаяьлла хӀума ю ца аьлла шуьга, хьо хӀун нохчий ю? Алло, дешах стуннан еш ерг, дӀаяьлла хӀума ю ца аьлла шуьга, хьо хӀун нохчий ю? Хьо чу хьа а юьллий, цӀийза а ца тийша, шайн дӀалочу лаьтта хӀума хӀун ца хаьа суна иза. Страус ю, гӀуй. Иза лаьтта корта бул аьлла, иза бакъ дац боху, иза а да ма вац, ша дерг туьйра хила долуш лаьттара. И тӀехьа дӀатоьхча ма ца тоьа, корта лаьттах бойла. ТӀехьа йисна арахь. Алло, хьо до дийнахь 5000 ракам хоьттуш тоьаш ма дац кхузахь? Хьо хьайн цхьа до квадратный до, чохь жирой, голубой мальчикаш, это, публичный дом, Аллах, хьо лахь, хьо цхьана яла а елла, хьо дӀайогӀур хӀокху нах ма бу буш. Берийн бераш ду, церан бераш ду, хьан тӀехьа хьета, хьо тӀехьа хьенаш. Это, алло, тхо, иза хӀун дан деза? Цхьа пачхьалкхе къам хила дӀа ца хоьцуш, вай даха дуьтур ду йо къакъарош? Ша хьайн чохь леладе, ну, дина хьайн Ӏуьйта ваьлча, хьайн Ӏуьрг доладе, ши кӀел билла, хьайн Ӏуьрг яц. Я хьалагӀаттича юна, цунна просто хӀун юьйцу а ца хаьа хьуна, дӀадийца даьхча хьуна, цхьа бусалба дин чу, цхьа хьадис ца ду иза, цхьа аят ца ду иза. Ши кӀел билла Ӏуьрг дола а деш, хьайн под ойла касийта деш, дӀа ма лела, цхьа схьабина де. На, дӀабошур бу оцу нах, карва, и дестан къамелаш да. Ваша хӀинца хьо чохь боху хӀун аьлла, мегаш ду-кх и Аллахо баха. Вай дан вало ара а вале, цхьана кефире зуда хьалаца цунна наложница е, хьо таг вала, аьлча иццехь нир йолу-кх хир мегаш дерг. Вай собар де ши, алло, тхуна ма а, иштта хир ду. Шу дӀабошур ма бу любой кефирш. Шу шайн зударий насиловать бойтур бац. Мел дӀаяьлла йолу кефир ву. Это? Цо шен нуьцкъ бацахь, нуьцкъ хьа а балийна, шу дӀабошуьйтур бу, баша а башийтина, хӀинца гина вайн, дукха баьшша. Шу йо велхаш лела дуьненна а балийна. Мушебехь байш бу. Велхаш. 16 миллион иццара жуьгти бале. Ара а бойла царий нир дӀаеттича ма ю шу вдоль и поперёк. Шу цхьа а Ӏарбо пачхьалкх йистхила а ца яш. А тӀайш дӀайолийша. Шайн хачан дола дан а нах йоцуш, шу дестан къамелаш ма дахьара. Боцчарах ма бахьара шо къоман мостагӀа, жуьгти вай мостагӀа. Бу хьан варий ден неӀалт сеттийла. Жуьгти бу-кх хьан дайша, хьан варий дайша, вай массо а общий дайша, наной цӀа балош, вати пондар дохуш, поездан дуьхьал баьхкинарш. Хьан бусалба вежарий ю боху проститутка, шинца Ауховский район чу хошан Ӏаш ю, нехан цӀенош чу. Нах яц шу. Это шу цхьаъ таг яц шу. Бусе бежий вайша. ДӀагӀойша тӀаккха уьш йолччи. Делан даш дӀагӀо. Цхьаъ таг хилийша, случайно яьлли, цхьаъ таг хӀунда ца йолу шу? Просто цхьаъ таг яьлла ца еза, забарен яьлла а йолуш ма хила вара, тысячи, миллиарды, хӀун аьлла, 1,5 миллиардов яц шу? Кинокомедия яра и дона. Дела, вад амал ма еана, кхай хӀокху чиггал долу, хӀокху къоман дукъ тӀе хьала а бойла, да, цу тӀехь кхийсадалийта шаьш, тӀе бехдалийта шаьш боху. Вай собар деш, кхин ду шуна къаьмнаш, дилойша шайга, дойту хьовсийша и къамелаш. Дилойша, хьовсийша. Дела вазлора ца дойту, шуна хаа ма хаьа ца дойту, Ӏад тӀе дӀайовла, Ӏад тӀе совца. ХӀара къам иштта дер ду шуна, Дела воккхалора. Со 100% уьйр ю-кх шуна хӀокху къамо жуьгташа моз тардийр ду шуна хӀокху къамо. Иццал балехь долу хӀара къам шен лар тӀе юхадерза дита хӀара. Ӏад тӀе ма тийса хьуна кӀел когаш, тем более нохчийн мотт буьйцу шайн ден дакъаш текхадар. Шу кхахьпанаш мичара дойла хӀокху къоман юкъара довла? Ӏад тӀе дита хӀара къам шен цхьана хӀуманна тӀе юхадерза гӀерташ къахьоьгуш ма ду хӀара. Аша хӀара тӀетесна йолу боьхало къомаца йогӀуш йоций дӀа а хоуьйтуш дуьненна. Аша до и дийго хьо шнийр дий, хьо къанделла вир. Ахьа а хьо Закаев боху къанделла кхахьпа, шу шлюханаш аша бехдина долу и нохчийн къоман конституци ю, чу яхьа яьнна. Ми государственная религия ислам. Хьан варий ден неӀалт сетта, хьо таг йоцу хӀума хьо хила исламехь. Хьо мича еана, Лондонехь ислам ду хьайн ден дакъа текхадарг? А, и дийго Европехь ислам ду? Алло, Сулейманов, Францехь цхьа административный здание хьаяьккхина, цу шаркъ дӀахӀоттиний ахь за 30 лет? Петух, Аллаха хьо ма ярил. А? ХӀоттиний ахь, Сулейманов? ХӀоттина хьан вари де цӀенна аьшнера. Я тӀе хӀоттайир ма яц, я хьо тагга ма яц, шу цхьаъ таг ма яцара, Аллаха яра, шариӀат юьйцург цхьаъ таг яц шух. А Господу миров хӀу принадлежит там ца, со Швеция дӀа ма ца йоьди, и балабол. И реклама тухуш вала Аллаха, ша веш ма вац и цунах. Кхо аяти, хьадисаш ду, пайхамар переселение я йиш ма яц. Швеция бусалба дин ду, 80%. Даже люди Писание юкъа бохуш боцуш болу нахана юкъа айхина. Яхь